You're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Fatalo fatu lau fafunga angale nei tula o le aso a lumaya o se isi fapoponga le nei o tātou tālafou mai lo Radio Samoa. Ora o lipatia mai pele tele o a fianga o iaifa le o loa mawhale whaatau awa malosi i te tonua o te ro nei. E pei foi o na lipatia mai le New Zealand Herald le a fiai o se tasi o whale o loa e whaatau wai awa malosi. Ina ua o so whai eni au whao mea po ning au ngā oi o lea whale o loa. Whamawina i reporte o lea whale o loa awa malosi e te tono North Shore. Mai whapea ua lewa o na mai tawina pe mātai tuina i la tōna whaatinoina le son ngā tūla whono o lea whale o loa. Na o so whai e le au whao mea ma le au ngā oi le whale o loa i le awhiawhio le asunga fua. Ma ua le awhia ma manua ai o se tangata whainga luenga. Mai tā ua ele iai se tūlanga tingaina o lea tangata whainga luenga. I whamtalanga leo na whamawina na ulwhale atu tangata to tonu i to tonu le whale o loa. Ma maua atu le whatau o loa. Le tau mawhai ai o tangata to o lua e ave whaanga oio ni pusa ava malosi po pusa pia. O lea na tau mawhai atu loa le whaatau o loa. E tā ofi ngai o inga i e tangata ai tū lai mai loa le wha o ngā lima i si e tangata whainga luenga. Ma ua fo'i le iai o nisi na whasoswani i lea asoni ngā tūla whono. Na sosola ese i la tau na whaatinoina i a ngā ioinga ma wheo soi lungo le pasi. E na tuli loa atu lava e leo le pasi na anga iai. Lipotia na maua atu e malo le malo le pasi le taulanga i Britomat. Ma o lea na pu e matau fia whaapango tā i loa e malo le malo ni talava ue toa whaa. E to o lua na maua lo la umbia ai o ni anga ese. E lua sifulua tau sanga o le tasi o molia nei le ngaoi ma le whao mea mai se whale o loa po le shoplifting. Ma le atu la i lumo le whaamsino nga whaitu malo o North Shore. O le tala vausful ma le fitu ua maua lo na leo sita ia o aia inga o lo tatalai o ia itua o na fo i o nisi o sun ngatu la fono. Po le awhatono le itu la e valu le taia o le aswharaile e tu sai ma reporti na whaalongo i nai se mafui i saute o New Plymouth i lona loloto e se lau mal fito kilomita e pe ona lulu ina i no whangatu o ngā tutonu o North Island. E silia ma sifun mal whata ngata na whamawino la tau whaalongo ino le mafui lea na li po tiam whamawina i lungo le itu lau ale Geonet. Mai whaamatala e tangata nuu le malosi ma le ngalulu tele o le ele mo sina taimi i le whaato a whaalongo ina ai o le lulu o le nei mafui e. Ma away report le New Zealand Herald na whaalongo ina le mafui e tu o Taranaki o Wellington e horo whenua Livin mawhanga nui. O le toi whaalongo ina ai leo se mafui e talo na lulu o le mafui e le aso na se so o ai le mai o le kerisimasi po le Boxing Day. Pe na whamawina e whaate si le fitu le malosi na lulu inai i tuela tane o Pangaroa. Inisa tala e o atu le lua se lau pa sese. Po tangata whamalanga a ina i lungo le wa lau pa sese o le Blue Bridge Connemara na le mawhaiona i ese mai le waa ina ua maua se whaale tonu i le wa lau pa sese. Tawa reporti se whaale tonu i le ramp po le awala e ui maanga iei le au pasese mata avale na mafuai o na le mawhaiono o ese tangata mai le wa alau pasese. Whamatala le waa wanga i ese mai le wafu e ina walongo tala le au waa i le whaafi tauli o lea na toi li liwa i lava le waa matoianga i Wellington. Matolo ai lo le wha wawino le whainga malanga mo Picton i le afia whilasonga fua o le neva yaso. Taluai o na o lea whale tonu o lea na iai pia le pasese i lungo le waa i le po atoa. A o tau mawhaile au waa ma tangata whainga luenga e fo ia le whaafita uli. Whamauina whaatoa a mawhai lava o na fo ia le whale tonu i le malama e o le taiao i le itu lai se fulu. Na maua le tu ina mai o se whaato senga le Blue Bridge e tu sai ma se lape la au nanga. Ma whaali ai lo lato toi whaafoi ai o se leni po tupe na tutongi tangata mō lato pasese. Ma toi whaatu langa taimi maaso whainga malanga ai lato nei. E leo se taimi mua lea o tupu ai se whaale tonu whaapea. E pei foi o na iai se mataa upu na alia e mai le masino se te ma le tausanga lua o lua wha. Na pe whafua se e iai le waa. Lea na mo mia ele fisosani mai nisi o tamai waa po le vaenga wata ua o le tug assistance.
Mai tala I tālonga o le whai unga le vai aso nei o le amatalia I se tauvanga aloha ua whaingoina o le 2006 Waka Ama Sprint Nationals whaataunuina le I Karapiro. O se tauvanga o pito I te lea I le tala whaasaro pito le whaatino ai o le whaangata malitai. E lata I le 5 awhetangata aloha e pe ona whaamawina e valu se lau o maualunga ai le numera nai lo le tausanga tāluai. O e o lo tauva e mai le 5 anga I le valu 5 tausanga le mātitua. O le ata amile sanga o lo tu whaatasia ma whaatautaya lea le Waka Ama Aotearoa New Zealand. Ma o lo langolangoina matu ina atu ai le tau au Soswani a le mana whenua, Ngati, Koroki, Kahukura ma Ngati Hawa. Whamawina o le nei tauvanga o le avea lea mata amirisanga e sawhanga atu wai e manuia I le suenga siampini o le 2006 World Sprints Championship whaataunu ina lea I Singapore. Whaamatala le whaululunga o le ta'alonga Lara Collins o se matatia le maualunga o le numero tangata ua awai a o se pine whaamaufo I lea le si iti o tūlanga o le ta'alonga ai mese o le iloa e tangata o lea whaangatama. Ta ua o le aamata ta'alonga I ta'alonga whanawiti I le aso sa, ai whaaiwina I ta'alonga tamaita I lo lato suenga siampini po le finals I le 5 se lau mita. Whaatauteia lea I le aso se fitu o Januari. Tātou telefona wa tu whaatasia lo Radio Samoa mo lau whaafunga anga, whaafitai whaafunga mai tō whaasoifua. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
see I look far too umaina oh o te foi lo fialu ese umatutu aleta fana utene I will ever bear in my walunga luno foanga o ita efa atava in my walalu luta fa sinu manga tele o mautu etele o ato o imana o ile tele o e ola le mativa e ola le mau le mea nete tana ilo se fa amole mole o tele o tawaso o lea e popola yo tamata o e ai ilo umalosi ai ngalo e ita se fa amole mole o tele o lea e mafai ona onga ngana o e ai ilo umalosi ai ngalo e ita ngalo e ita o fuai te lulu e te sele serena wale amana ina lo wafu il fatu ainga I know what iluma ina lo ole masi asi wale na etapua I ye va o mai so ustaimi tele o mautu etele o ato o imana o ile tele o e ola le mativa e ola le mau le mea nete tana ilo se fa amole mole o tele o tawaso o lea e popola yo tamata o e ai ilo umalosi ai ngalo e ita se fa amole mole o tele o lea e mafai ona onga ngana o e ai ilo umalosi ai ngalo e ita ngalo e ita le mo le la orisunga ke fe ke pepelo ke ilo le popula mai la vai le se lu mangai fa mai wai fumo lo kai le sili le fa so ko nga fai mo kala mo I ma mukangi ngai lo le ka fa sa ngai ma ki le ngo mai al makwai ai mo le la lo lan sa lo e an ia ko fa so I fo de anga fa afeta I mo le fa apolonga fa afeta I mo le po ona ele feta wi le pangosa malau fionga fa afeta I mo le po ona fa afeta I mo le fa apolonga ele feta wi le pangosa malau fionga
E se chi le maso a kuma le ango Se non Mr. Lover, papa alue mai la musica. Fa si palibanga, papa angalo ngaloya la wika. Se non Mr. Lover, papa alue mai la musica. Papa si palibanga, papa angalo ngaloya la wika. Dancing, move around. Everybody let me say, Balu and the dancing, move around. Everybody show Bali, but for America round down, say love it like a ara la. See, Balu and the sound, say love a ara la. See, Balu and the sound. Se non Mr. Lover, papa alue mai la musica. Fa si palibanga, papa angalo ngaloya la wika. Se non Mr. Lover, papa alue mai la musica. Papa si palibanga, papa angalo ngaloya la wika. Se non Mr. Lover, papa alue mai la musica. Fa si palibanga, papa angalo ngaloya la wika. Se non Mr. Lover, papa alue mai la musica. Papa si palibanga, papa angalo ngaloya la wika. Tato te mana nao uma lava ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi 2.5 e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai o 5. Sa Eliane i Auckland Council Recyclables. Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. I feel lower so sad. Omega ka. Ia maloi moa. Omega ka. Sala le tau mo fie. Omega ka. Fili mai loi le omega ka. Omega Cars, lua selau Cavities Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne. Omega ka. Umalole keisi le omega ka. Ua mawhainei o na whaatau wantu top-up le Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fwoi o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaru atu i le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fwoi o na e le stalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top-up a le Digicel. Pe lafo ai fwoi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaru atu. Morisi whaamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Radio Samoa tasi 5 tolu amo. Radio Samoa Tasi 5 tolu amo.
dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly, and the dreams that you dare to, oh why can't I? Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow. Way up high, the dreams that you dare to, why, oh why can't I? Love is like a burning flame, will get you down in a different way. Please understand, I don't want you back. Please understand. Put your parka, cool wise. Excuse me, miss. Can we talk for a bit? Black sands, maybe walk for a bit. Excuse me, miss. Last night was so lit, so legitimate. You put me on this love trip. Excuse me, miss. Never knew it would be you, miss. Incredible, blessed with such a gift. Excuse me, miss. My apologies, but please understand, I can never be your lover again. I want to be your lover again. I just want you to be a friend, knowing that I want you back someday. Keep it for real and keep it safe. Love is like a burning flame, will get you down in a different way.
post a picture of your smile and they follow that. Lava lava with a bump, that's a baller's trap. When I'm with you, all I wanna do is wild out. Turn up, baby, bring the freaky style out. Just blazing, so amazing, keep me craving. Back down in the paint, I'm about to foul out. Come on, y'all. Just want you to be a friend, knowing that I want you back someday. Keep it for real and keep it safe. Love is like a burning flame, will get you down in a different way. Please understand, I don't want you back. I don't want you back. Please understand. Yeah. We can cry like this. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Samoa tapatutia le vai lima le uausia. Numertia Samoa, wape Aotearoa, atoma le vasa la loa. Sa inu mai tama, ai au e tawata fatafa. Tau I lau paanga le vai lima lo suafa. Resala ia mai siva, inu mai sawa mai foi lo pisa, ai na lo fifia. Baile man Samoa, ilona masoa. Ilona mitiafu, malona ingoa. Baile malea, e maue so semea. Pule oi ili tau, ai o te inupea. Siva, in mai salva eliva. Eu mai foi loita, eu mai foi lopisa, ai na lo fifia. Falom mai sole, vai lima famole mole. Inu pato tope bea e mole. Ole vai lima lea, e maue so seme. Pule oi ili tau, ai o te inupea. Resala ia mai siva, inu mai salva eliva. Eu mai foi loita, eu mai foi lopisa, ai na lo fifia.
tasi iti ama walunga low tulanga ua numera tasi o he Samoa I le Pasifika atoa o aina si iti aina loingoa le HRPP toi sauloa o aina aulele ai au taulanga HRPP o aina so o ai au awala HRPP o aina so o ai le vai ma le paua HRPP o aina tauno fie ai le soifuanga HRPP o aina whaia saringa lunga awala lau papa HRPP le universite o aina au maia HRPP o aina whaia le tele o whalea aonga HRPP sauni la ia sau e te palota I le HRPP oh my I lau vai ngā whaupu whai ai fia sa o loto palota ma le poto sau e palota mai ua e masani ia matauanga ai whaile fia I le tautala e le matele I ni folanga ai o ngā luenga e moli maulava sila I lau malaiva alele o pia I au whale te tele Faifo I o se taulanga vai tele tuana I matoi lumalai sa alo tele o aina suia le tu awala HRPP watofu ta avale ai le tele o tangata HRPP wa whaata amale alu I le maumanga HRPP wa se feo vai wa ele to e laa HRPP o aina au mai a TV ma telefoni HRPP vai ngofie ai na feso o tai HRPP ma le keipo e sawilalo o le sami HRPP e afe mafe mere le ina fai ele HRPP oh my I lau vai ngā whaupu whai ai fia sa o loto palota ma le poto sau e palota mai Baaya manuia I upolu masavai ona au ngaluenga whaavai taimi mautu fale mautu ta avale o aina whaia se I e fesiliane se I o le kota masani o na whai se le ai ngā ua manuia ai fesili foko o le taimi o ai le HRPP se I tali mai malanga I tatui la male toe fo I mai HRPP o aina au maya vaana I te malanga ai HRPP malanga I le va o upolu masala whai HRPP o va umalava nasa au mai ele HRPP le pusa apa ua whaala I titi HRPP se fulu pusa apa e te alu masi HRPP o ina au mai a pisini si mai fafo HRPP ua tau ngofie ai nei aso HRPP oh my I lau vai ngā whaupu whai ai fia sa o loto palota ma le poto sau e palota mai awana I ngalo ia o ele kola e manuia ai o tangata uma tausanga uma ma le lima se lau e o I le pepe fato a whanau le pele ngalea ua fola Faiva e ngā o le penisiona ma le supalea mo I tato ma le afetala e so o se pepe fo o aina paia le penisiona HRPP toia o onga fua I whanau a onga HRPP lea ua fola mai le kola HRPP e manuia ai so o se tangata ola HRPP o aina mawai tupe e whale la langa HRPP le toi whaola o laina o le ia tona HRPP le tongi o kule nu ule a fo I ua maua HRPP malato a launi e maua uma HRPP oh my le kona lea ua tupa mai le HRPP e sa vali lava ia na fola ngana whai ma sau te toe au mai sau va alele ua tangata tele pasese ma toe fausi a se isi wa putele tele manuia ole a sele suila e pa ua wha amalo lau tau tua sa ili malo suita I
fa fai pule uma Wai ate auto le fa au uma O ile pati e tau talama minoi HRBB O te tau tino atu e te leto e oi HRBB Fa fo i Samoa ilo na sa ola tonga HRBB O mai umaloa e palota ile HRBB O ai e se valia na fola folanga HRBB E fai tino o ala totala HRBB O mea no te faia e lava tapena HRBB Fa atua tua fa ata si manga luenga HRBB Oh my Le kola lea ua tufa mai Te HRBB e sa vali lava ya na fola folanga na fai Oh my I lau vai ma fa upu fai Ai fia sa alo so palo tama le foto Sa e palo tamai Oh my e palo tamai Oh my e palo tamai Talo fa Samoa Wa ule ne yo kasu ti alu A wale sui ale ngila ura ule kio A eva mai ina se furu lima iwa kolu Amo Radio Samoa Vevela Come everybody, do your chapter 1 and 2, yeah, for your protection, yeah. Don't let COVID, yeah, fight it, yeah. PPPC, don't be lazy, don't be late. We have to do it now, before it's too late. For yourself, for your family, for everybody, for your loved ones. Samo tutu fantasi, tatola bea, o soy fua, maile fama. If I long to be, toy boy boy, ole koviti, samo tutu fantasi, tatola bea, o soy fua, maile fama. If I long to be, toy boy boy, ole koviti. For your protection, it's gonna change your situation. You can work, you can travel, no more worries for tomorrow. Samo tutu fantasi, tatola bea, o soy fua, maile fama. If I long
fama if I long to be to boy ole koviti samo tu fantasi tatola bea o soifua mai le fama if I long to be to boy ole koviti samo tu fantasi tatola bea o soifua mai le fama if I long to be to boy ole koviti
whaatalo whaatu I lau whaafunga angale nei tula o le aso a lumaia o se isi whaapoponga le nei o tātou tāla fau mai lo Radio Samoa. Olo o lipatia mai pele tele o a fianga o iai fale o loa ma fale whaatau awa malosi I te tonua o te ro nei. E pei foi ona lipatia mai le New Zealand Herald le a fiai o se tasi o fale o loa e whaatau wai awa malosi. Ina ua o so fai eni au whao mea po ning au ngā oi o lea fale o loa. Whamawina I reporte o lea fale o loa awa malosi e totono North Shore. Mai whaapea ua lewa ona mai tauina pe mātai tuina I la tona whaatinoina le son ngā tūla fono o lea fale o loa. Na o so fai e le au whao mea ma le au ngā oi fale o loa I le afiafio le asunga fua. Ma ua le afia ma manua ai o se tangata whainga luenga. Mai tā ua ele iai se tūlanga tingaina o lea tangata whainga luenga. I whaamtalanga leo na whaamawina na ulfale atu tangata to tonu I to tonu le whale o loa. Ma maua atu le whatau o loa. Le tau mawhai ai o tangata to o lua e ave whaanga oio ni pusa ava malosi po pusa pia. O lea na tau mawhai atu loa le whaatau o loa. E tā ofi ngai o inga I tangata ai tū lai mai loa le wha o ngā lima I sia tangata whainga luenga. Ma ua foi le iai o nisi na whasoswani I le asol ngā tūla fono. Na sosola ese I la tau na whaatinoina I ngā ioinga ma wheo soi lungo le pasi. E na tuli loa atu lava e leo le pasi na ngā iai. Lipotia na maua atu e malo le malo le pasi le taulanga I Britomart. Ma o lea na pu e matau fia whaapango tai loa e malo le malo ni talavau e toa whaa. E to o lua na maua lo la umbia ai o nianga ese. E lua sifulua tau sanga o le tasi o molia nei le ngaoi ma le whao mea mai se whale o loa po le shoplifting. Ma le atu la I lumo le whaamsino nga whaitu malo o North Shore. O le talavau siful ma le fitu ua maua lo na leo sita ia o aia inga o lo tatala ai o ia itua o na fo I o nisi o sun ngatu la fono. Po le awhatono le tūla e walu le taia o le aswharaile e tu sai ma reporti na whaalongo ina ai se mafui I saute o New Plymouth I lona lo loto e se lau ma le 5 kilomita e pe ona lulu ina I no whangatu o ngā tutonu o North Island. E silia ma le sifun ma le whata ngata na whaamawina le lato whaalongo ina o le mafui lea na li po tiam whaamawina I lungo le tūlau a le Geonet. Mai whaamatala e tangata nuu le malosi ma le ngalulu tele o le ele mo sina taimi I le whaato a whaalongo ina ai o le lulu o le nei mafui Ma away report le New Zealand Herald na whaalongo ina le mafui I tu o Taranaki o Wellington horo whenua Livin Mawhanga Nui. O le toe whaalongo ina ai leo se mafui talo na lulu o le mafui le aso na se o ai le mai o le kerisimasi po le Boxing Day. Pe na whaamawina e whaate si mal fitu le malosi na lulu inai I tu e latane o Pangaroa. Inisa tala e o atu le lua se lau pa sese. Po tangata whamelanga a ina I lungo le wa lau pa sese o le Blue Bridge Connemara na le mawhaiona I ese mai le waa ina ua maua se whaale tonu I le wa lau pa sese. Tawa reporti se whaale tonu I le ramp po le awala e ui ma nga iei le au pa sese mata avale na mafuai o na le mawhaiono e se tangata mai le wa lau pa sese. Whamatala le waa wanga I ese mai le wafu e ina walongo tala le au waa I le whaafi tauli o lea na toi li liwa I lava le waa matoianga I Wellington. Matoloa I lo le wha wawino le whainga malanga mo Picton I le afia whila songofua o le neiva yaso. Taluai o na o lea whale tonu o lea na iai pia le pasese I lungo le waa I le po atoa. A o tau mawhai le au waa matangata whainga luenga e fo ia le whaafita uli. Whamauina whaato a mawhai lava o na fo ia le whale tonu I le malama e o le taiao I le itu lai se fulu. Na maua le tu ina mai o se whaato senga le Blue Bridge e tu sai ma se lape le au nanga. Ma whaali ai lo lato toi whaafoi ai o se leni po tupe na tutongi tangata mō lato pasese. Ma toi whaatu langa taimi maaso whainga malanga ai lato nei. E leo se taimi mua lea o tupu ai se whaale tonu whaapea. E pei fwoi o na iai se mataa upu na alia e mai le masino se te ma le tausanga luolua wha. Na pe whafua se iai le waa. Lea na mo mia ele fisosani mai nisi o tamai waa po le vaenga wata ua o le tug assistance. Mai tala I tālonga o le whai unga le vai aso nei o le amatali ai se tau vanga alo waa ua whaingo ina o le 2006 Waka Ama Sprint Nationals whaataunu ina le I Karapiro.
O se tauvanga o pito I te lea I le tala whaasaro pito le whaatino ai o lea whaangata mai le tai. E lata I le 5 afe tangata alovaa. E peo na whaamawina e valu se lau o mawalunga ai le numera nai lo le tausanga ta aluai. O e o lo tauva e mai le 5 anga I le varisua 5 tausanga le mātitua. O lea tāmile sanga o lo tu whaatasia ma whaatautaya lea le waka ama Aotearoa New Zealand. Ma o lo lango ina matu ina atu ai le tau au Swani a le mana whenua, ngati, koroki, kahukura ma ngati hawa. Whamawina o le nei tauvanga o le avea lea ma tāmile sanga e sawhanga atu ai e manuia I le suenga siampini o le 2006 World Sprint Championship whaataunu ina lea I Singapore. Whaamatala le whaululunga o lea tālonga Lara Collins o se matatia le mawalunga o le numero tangata ua awai a o se pine whaamau fo I lea le si iti o tūlanga o le tālonga ai mese o le iloa e tangata o lea whaangatama. Tā ua o le aamata tālonga I tālonga whanawiti I le aso sā, ai whaaiwina I tālonga tamaita I lo lātou suenga siampini po le finals I le 5 se lau mita. Whaatauteia lea I le aso se fitu o Januari. Tātou telefona wa tu whaatasia lo Radio Samoa mo lau whaafunga anga, whaafitai whaafunga mai to whaasofua. Tala whalawa o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa.
alofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. This song right here, random song. This love let's know what has talk about. You know, check it out. Close as we can be. I know what
mai pea i the radio kasi lima i wakolu amo. Au ngā tele sunga mo There is no right way. I need some hip-hop, if that's quite alright. Can you please define, explain for me why can't you hop with the hip-hop melodies with the rhyme be my spell? What the huh? Keep it true, so driven through and through. Say what? Be the message that I send to you. To who? A discussion of the roots, the real, there ain't no half-stepping when I Yo, take so the what the fuck is hip-hop? I rock a platinum grill and chain, so who's hip-hop? Iced out, I got game, so who's hip-hop? I'm in the easy for sheezy. I didn't understand what I just said, but it pleased me. I learned everything I know from the radio. I've seen all them how to be a player videos. I wanna be like my man Ollie G. Mass respect to the realest set, riding the Puna. This discussion, you don't even know the true definitive hip-hop is from the soul. Damn, what you talking? Hip-hop is from the soul. Yo, it's all about the way you look, the Benjamins and how you roll. My definition of hip-hop is what I'm marking. It's not about the roots now, it's all about the branches. Four element foundations imperatives. Seek the wisdom, find your own definition. Can you define for me the definition of hip-hop? And here come a long way from different underground spots. Know when it's real, when it's not, when it's empty. In the cup, fill it up until your soul flows. Rhythms all you got. Can you define for me the definition of hip-hop? And here come a long way from different underground spots. Know when it's real, when it's not, when it's empty. In the cup, fill it up until your soul flows. Rhythms all you got. I'm so hip-hop, I rock American accent. I'm so hip-hop, cause I always curse when I rap. I'm so hip-hop, affiliated with the game. I'm hip-hop, that's an obvious rated 10 out of 10. I qualify cause I see what all the right people. Never selling records cause I ain't keeping it real. To the underground sound found for any family garage. Ready for Steve, but this and all those I can manage. The law of hip-hop says no rapping if you sing. I even got a lip on my leg when I walk down the street. I'm from the slums and the lip with the prime line. Cause like to back it up, best believe I'm ghetto tied. I'm from the streets, so why the battle's real. I live the life of speaking fronts of this murders and dirty ills. Never once have I saved a life. I ride my heel boom, but the eye affect the pain in the community consumed. Can you define for me the definition of hip-hop? And here come a long way from different underground spots. Know when it's real, when it's not, when it's empty. In the cup, fill it up until your soul flows. Rhythms all you got. Can you define for me the definition of hip-hop? And here come a long way from different underground spots. Know when it's real, when it's not, when it's empty. In the cup, fill it up until your soul flows. Rhythms all you got. Now pass me the mic. Pass the mic. Let me define the pop music according to my life. I adapt and modify the form that's been applied from the underground hits, the true voice that's been denied. Whether old school, new school, it's still the same school. A generation goes on while another one comes through. It's the way that we live, pass the knowledge to our kids. And if that ain't hip hop, then tell me what is. I'm so hip hop, don't even mess with us. You so hip hop, you wishing I be on ya. Say what's hip hop? All of a sudden you're a genius. Your mind's paralyzed while you're listening to this. My lyrics penetrate your earlobes and stab you in the brain, trying to say what's what now, what style you claim. You talk about being spiritual, I'm all about the visuals. Get cash through the days after the evenings getting sexual. I'm on the roots discussion, you don't even know the true definitive hip hop is from the soul. Let me define for you my definition of hip hop. Low riding, eyes blinding, hitting every spot. See other step as they come, summer cars outside. Girls by my side, my blings all glaring in your eyes. First the expressions from the long life lessons of hard times. Still so many questions. Can you define for me the definition of hip hop? And here come a long way from different underground spots. Know when it's real, when it's not, when it's empty. In the cup, fill it up until your soul flows. Rhythms all you got. Can you define for me the definition of hip hop? And here come a long way from different underground spots. Know when it's real, when it's not, when it's empty. In the cup, fill it up until your soul flows. Rhythms all you got. The truth is not far from the cradle where you once rocked in your sleep, and your mother sung sweet melodies. Pray for the Lord for your soul to give. The truth is not far from the cradle where you once rocked in your sleep, and your mother sung sweet melodies. Pray for the Lord for your soul to give. Can you define for me the definition of hip hop? Many have come a long way from different underground spots. When it's real, when it's not, when it's empty. In the cup, fill it up until your soul flows. Rhythms all you got. Moi betul, amo.
fa avale na fai mo o ele mana mea a ole nehi watafea sa o now matau mafai ya mafana fana petino mai ma oi watasi na vai fai olo ulo tolea malafa ai unga wa fai fa pia te malie ai wina o wala fa ya oe malo nei fa moi moi o te fa amaoni ia so ma o tutoe Lenga tili lo ainga Ba ai mawala lo ya ita Ai ona lo umatiba Malo uleta golima Ile amatanga mai Ita mafutanga ule mafai Na o ngatai O neng mana onga Sau tua lasi mo onga Ai ua langona Ai afai olo ulo tolea Malafa ai unga wa fai fa pia O te malie ai Wina o walofa ya oe Malo nei fa moi moi O te fa amaoni Ia so ma o tutoe Leanga tili lo ainga Ba ai mawala lo ya ita Ai ona lo umatiba Malo uleta golima Sa e fa amamulu Le foa ia le tua Ona oleva aina tangata Malo fefe yo matua Ewe ile o ona tina Le nei mewa e faia Ai o te tatalo Ia e manuia Na lo faia oe Nei fa moi moi O te fa amaoni Ia so ma o tutoe Leanga tili lo ainga Ba ai mawala lo ya ita Ai ona lo umatiba Malo uleta golima Talo palava la watu Samoa. Big Mango Records, new label. Mafifiatu mo, oi. Sawia! Sissima, il est passé dans le ben, le play le jazz, le Milo Tino, the fair woman, over for la flying It's a Friday night, my wallet's yucky and I'm feeling fine. Time to party and have some fun. Welcome back to my inu, let's get it on. Feel my yassa, by the time it's Friday night. File out of 1 to 11, by the time everything's alright. So it's a sisiba. On the band, they're playing the jazz. Nuevo Milo Tino, the fair woman, over for you love flying
mai ilo atafa Neto soina e se tangata Open my soul Father Day is Friday night Find low of what to low seven Father Day everything's alright So it's not Sisipa He's the best on the band They're playing the jams Who am I Lotino The Pepe Wamba Over for your love crying So Maya So Maya To Maya La La Maya So Maya Father Day is a Friday night Flying low off white to low set by Father Day, everything's alright So Tashi Shiba In a person on the band They're playing the jams Louis with my Lotino The Pepe Wamba Over for you love buying Don't you leave my lunga When like just don't care Follow my follow If you just say hell yeah Don't you leave my lunga When like just don't care Follow my follow If you just say hell So Maya, so my Lotino, to Maya,
pongisa Whaape o na puniti o le la Wawa o le langi O le timu fo I e le muta O fitilo na moena O tofai malumata Fitilo fa I solo Wale taua I lona loto Eu sou sauia O le vai nulea E te tau mawhaina Papu mai le pauno E wha malulea Ua e laina Ia wha malieina Pau se mea Ua o mawaina Wha lango lemo mai I lo tau au E te mapua Ia le nā, talo fa lava wha lango mai lo tau au E te mapu ai O lea ua se ele tātou taimi I le awhatolu o le I tū lai tolu Mālole o le sai ma le lava papale Wha mālo fo I le soifua manuia ma le langi matafi I le pa ia la silasi o le tātou o te nuu I o na tūlanga wha mau poe poe O na tūlanga wha lupe ina Ia, ma malu ma ta oto atu pa ia o Samoa sautua whawhawha I tūlanga masani o le tātou vānonofo le vātangata, le vātapuia. Ia, a wāfo I le tāwhatolu o le vātangata o Samoa. Pa ia mamamalu wha le malo, pa ia fo I mamamalu wha le atunuu, a ia mawalunga se vi inga o le atua. E si I e ana au auna, le paipai sino le tala le leima whioi o le langi, le ainga sa le vi. Whatalofa ia te oe ma le nganga whiwhia o te loa lewana e whatalitari atu. Ea, ia ono nisi fo o tua ngia lema ano fia, ai tā ua tele. Ia wā fo I le no fasile fia le atanu u se teimi o iloma. Ia ona wha ilo fo I lea, I le whangatia ma wha manusina, le te leo mata upu, e te tau na tātua ngā I iai. Ia e maise o le amatali o le nei tau sanga, ua tātou folau ai ma le manuia, ona o alea, o le alofa ma le anga le lei o le tua. E muli tai pea I lo tau pa ia, ma I tātou uma e maise foi le au auna nei. O le ua tātou toi wheilua I ai I pu e o manu ai le o pu e o mala. Wheilua I foi I luma o le nuu le lofa o le tua, ai le o tua o le nuu e tatanu ai tangata. Ia mausu ai le fono. Ia ma whapena foi o na tuua o le malo. Ia o tātou wheilua I ai ma le whiwhia ma le nganga whaaftai I luma o le tua. Tai mai ai le soifua manuia o le tunu. Ina uanganga e le lai le tai ao ma oso foi. Ia, ai ala seu Samoa. I ona tiute ma Faiva mahasani. I le ngata I Faiva o le ngata I fale o Faiva foi o le tua sivi ma le tua vao. Ia, ai mai se foi o Faiva. Ia, o le vate tea. Ia. O le ala le na, o le nganga whaaftai. E le isi tala e sili atu nai lo o le nganga whaaftai, ma whafo I le vi inga I le atua. O ia e ona me oma, e ona, le ola ma le malosi, ma le soifua lau le lei. Ia awa, o le ale me whai. O le wawenga le whaatupu e le atua I aso uma o le soifua. Ia o le momoe ma tō whawha, ai ala whai le tai au. E le ilo po le ale me tupu, ai whawhangu oe e le atua e te malei fua mai ai ma le whai whanunga le lei o lo maua, lou, malosi, ma le mana vaola. Ea. Ia a wale a whemboe ai le whainga malanga. Aftai ma vi ia lava oe le atua. I mea oma wa e whaia mo lo watunu, ia ma I mātou oma. Ia, whaatele se vi inga le atua e si I ana o auna, o lo o tala whauto ma whaanono manu I tawhai fio le lalulangi. Ia e mai se le nei o tunu ua vea fo I mō tātou a inga lona lua. Lei a tau o savea le ulua I ali I se Yuli, pestata ma le langi mulitalo Al Harrington tūma vaula vea. Tātou wheloa I ma mafuta foi. Ma o tau le pa I o le tunu. A mai se o pa anga tō tino foi. A le tātou pola kalambe o le nganga ifo Faiva.
I le dei as for reile wa tā walunga iai. Faiva mga aluenga sa tutofi ma iai le nāwa iaso ua tōna iatu. Ia, o tātou tā pena fo i mole aso tōna i mole whai unga nei wa iaso mole sa pati o mua. Tātou wō umale falsa. Tātou wō umale falsa. Ia, ai, e ala usu Samoa. I lau whanua me ele o lea tunu o lea so sifuruma le tasi o lea ngafua nei i le sa pati i Samoa lava ia. Ia o le whono ta talo o lea tunu. E pei o na whaamanatu mai pēa ma la patai mai ai le fionga le li tai o le pale mia filifilia o Samoa. Le sunga honorable le lauli o le mali o toa. Le ua tea polota i vao Fosi Schmidt. Ia po le ftalinga fo i ele vai malai sunga siata e mo le tele o isi suafa matai le fionga le ngaftas o le fui mono o le fionga le tupua o le aloli ia fatalo fatwai bale nganga fa lalo I fatalo fo foi I tai o le tato malo I Samoa tai fo I fa le nganga o e kalesia ia le ngata le na o le mamalu o le usonga ia tu mua mapule o I tu au la taua a inga le tai ma le waa au fonti o tama le manu o tele ma toto o le fale ula sa ole masale au mua ma le laudiu na sae lua. Ia whapea fo I sua ma vai whanua fo mai tu langi. Ia ai mai se. Le la au na mutas a pea fo I le nofo a maupu ma le mamalu le fale anga fulu. Ia le na tutuela ma manua le tu mua le motu ma lo fo I le tapua I o to Faiva masani ia e o tau le territorio le malo tele o Amerika ia ma o tau lutia I puava tau ia I no tau mapu I whangalele ona o le mea ua whai le tau Palestine ia Donald Trump a ol popole o lai ma mau I se ma ia o tau I mea le ko inga lai whai o lo malutia ia mapui fo I lautou soifua ma lautou fo I whainga malo. Ia ona o leanga le lei o le atua. Ia mai se fo I whaatalofa I o tau te tai. Fionga I le kovana siri, le lutena kovana. Ia whapea fo I le mamalu o le senate, le Palestine o le senate, le o fionga tua olo na whalenga fulu I ai le motu. Whale tua ia pai ia ma le whatalenga fo ia le musu ma le mamalu o le ai ngali. Ia ele ngate le nā, tai o Malta he lua, le lutena, kovana, le sui lutena, ia po le kovana sili po, ia ele ngate leo, le wham sin sili, le fong te lai, ia ma le mamalu, ia te o sua ma le vai whanua. Ia, ta alofa lava malo le soi fua mruia, a mo sa mruia fo I la utou ki li simasi ma la utou fo I tau sanga fau, e oi na SS aso mataimi I le kalena wha le lalo langi nei ono le whetuna inga o le line fo lea o le laina le ta ua le International Dateline e lo ai o tau a watu o tau I le isi tu o le pā mai mako I le isi ku o le pā mamboe ma le pā o oki ke nei nola po o kongi oki po o kongi povi po ni mamboe I le whātulanga ina o le International Dateline wa SSA tātou taimi, SSA o tātou waso. Ia, whātutu sa I aso ma taimi fo I Australia, la tau New Zealand, Samoa, male atu Pasifika, pea le tuna inga fo le lo le sapati. E se le sapati e tāpua I ai ia. Le kalesia o to e fiobai o le asafitu, ia e se fo le sapati e tāpua ia isi e kalesia kerisiano. Ile atunu. Ia e tasi ale atua tātou tāpua ia. Se I vanga nā ai, ia isi tāpua inga ia wa maita wina, wa whaunu whale I tono le tātou tunu. Awa ia atu malato. E o akua mau kaku ngaka. E le arua rua se pālangi a rua kui ofa pe ae. O la whaila o lotu. O le tele au mele e whaidei. O Samoa nā lala ma pāpā au I whafu. Ka whawhau ma ewa ma whaila ko ki whinga I whafu. Al whalonga kua Samoa ko o kausuilo nganga fo lele. I se mea lelei. Ia on o se tapua inga ma se tali tonunga ese fo I mai tali tonunga whawai o lea tonu. Ia
Apelo o iala o wala lea. O le o walu I Samoa. A whai au leo tonu e tapua ia pura, ia tanda, ia whako ia pura, Pe tapua I whai po oile whakangaka e kapua, I kapua, wheku le masinga ma le la le ngale, Ia, ese anga o tapua inga, Ia o tantalunga fo I whaana mua, Ia, o tantalunga fo le nao le tātou o tunu, I le taimi fo I o tanga loa langi la tau ia ma le malolosi fo I ona mana, Ia, ai le lei, un bensiri o na tāua, Te tātou toe tilo le le iai awane mele, whai mai ia tu le epa la tau ia tātala noi fo. Whai mai, o le whawai o Samoa sa ka whao I whafo, sa ka whao I whafo o le whawa. Ia lea lau mau ai loia, ia tango whiloa tuu lo tonu, na nā I tu tonu o le whawai o Samoa, kupu lo ma le mele o ia ngei, ua pōngi sā ako, o leo koe mangkua e ka ngaka Samoa, ia le whawai o le atunu. Ona wale o toe ta oto ma tilo fia mai lo atu I whafo le whawa. Arawa ave ngā ngā I kongo le whawa, ia wa pōngi sā I lo mtangata, wa ngalo I tangata. Anka kia le mea la kou I e whafo e rea, ia se mea e pisai, ka ue pe kelo msu mea. Io, a mea o lai ina I upu I whafo fu, le le whaitau atu a lai whawai le atua Samoa. Ta ti whafo a o upu sili na o na tā ua o le whawai. E la se mea o le ave fua na ti e tutonu I o. Mai whafo I pupula kuaka ngaka ma kau I le vaai. Mamana tua ai. Le whawai o le tunu. A wakoronga ngai ko kokere no po le ale peitu le kuoi. Po le ale I tūlau. Ia, le ala wa matau pongi salva I tangata ma ua ngalo ia I la tau. Po la tonu le whawai. Ia o lo mai mo mo e kale si o wha pau vo le ua. Ua whapena o na hanga I hei tangata. Ia ma ua wha le tonu o tuai ba whauwhaunga o le tua tele. Ia, o na se e leo le whaatalofa whaapitoa ia te o tau ta mamti nā mātutua talo whaina I o mātutua o u ese le pele lo loto o ta mamti nā mātutua ia pai whanau nau whai atu o na sa o wola whaatasi mai I 5 o to ina ma o la mātutua nei whai o le itu o lo tina o le itu whai o lo tama e re te tai o u vai e wha matala mea I a lenga e tā ua tele e toe whaatupu manatu e le ngata ia te au ma au manatua ai ia le tau langa sa o siosi e ta mamti nā mātua ia ai toi wha manatu ma ia te au le tau o tele o tomai masosia wha na mua wha le anga nuu ia ma ave ai tātou ta mamti nā mātua o sili anga o ainga so se ainga lava la e se mauta ma se lawa o lo tausia ai se ta māpo o stina matua o te wha amu ia I a te o tau o se ainga wha amu inga le nā ainga pe a whai tau te tausi ma le wha maoni ma le lofa moni ina I o tātou ta mamti nā mātua e loa I fo I se ainga le lei mani whanau le lei I le umbi o le soifua o lātou ta mamti nā mātua ai sea le lei le tausinga. Fia e malolosi. Awa fōi. O I tausanga ma ale o le lātou soifua ma le pula langoto. A o lo maua le fia. O lo tausi le lei, o lo tau mafa le lei, o lo oewa ai le fō mai le teimi te tau na ai mawhai le appointment le to ina ma le o le matua. Fa inu o lātou vai whai a lātou fusinga. Ia ma tu langa whaapena e tausi ai lo lātou soifua la lulei. Ia, e ui alang kako ngā ui kupea kako makua. E va pesi. Alare, vai le lofo le to ina wale o le matua ia te utou I le fale. Tu watu le kāti ia te oe, tu watu ma le whaatua tuanga ia te oe.
Tau watu ia te oe malana pen number. E te alu ai. E whai e lo life. Pe a whai e mau le pensione. Ale to ina male o le matua. A wafu oe lele alu e whai whatau. Ia tu watu a sto ina masi o le matua. Ia le kadi ia te oe male whatu tuanga atoa. Tasi ala walu le whale o loa e sau o makua mangifi a kore mea. E koe whai a kusiko i kimasi o le makua. E fia se mea o kokoi la kakar. E wha mai. Tali mai alki my guys. My guys. Te li lope fia se mea o totoia. Ia tu sto ina masi o le matua e mamono atu le card. Ai follow paka ko. Ko kiki a follow koi maskoi. Inga po se lo makua ele. Ele a vo ele ATM. Vo ele emo mai lunga. E whare le zero la so mai lunga le screen. Vai. Ia ngā ui fuafua e whai male alofa. Ku o ise meo se lua se fulu po se lima se fulu e. E tua i eisi to ina masi o le matua. In saying that, ladies and gentlemen, I'm so grateful for those that look after our grandparents, our elderly fathers and mothers and parents at home. Lalanda o te whai atu ai. Ele mo whai ona whaangaloina o tau iolo o whai ora ngā luenga le leile nā. Ioe, le wa aia o ta mam tina mātutu ai mō ta malawa. Aso atoa, ia wa ai fōi ma ta maiti ele i o le aonga. Ia ma le kele o le kingi fūre whi. Ei, a wha solo a kōma kā mo e kele fua solo. I tono le whale. Ia mana tua fo, o le fia fianga nā o le tui, nama le o le matua. O le wa ai si a la whanau la iti, o whanau a la whanau. E o a o ka ka vo le le so fa le ma le sko nga ia mo ki ia i mo ka mo ki I sko nga mo si o le makua. A o ko fi le nga mi e ona le mo moe tu ia la ia le o le to ina mo le o le matua i le u la va vale o nei te mo. Ai a mo moli mai foi. Se mo moli mai foi ma se pusa sai mingi po se kanga le se fa ye me ai ka mo ki. E kele me e a mai le ngi napis le ngi ngā pekingi, le aise mea ai. E whalangolango ma il whalo te māma te nāmatua. E a whape whawhanga i le ko inga male o le makua. Le mo moe si to ina masi o le matua. A leo le nā, wai ula vale tamaiti. E o la to I whafu. Tā mo mo e la i leo tamaiti. Lisi tu o le awala, o le pisi vo leo le awala. Ai wala au I lon grandma po lon grandpa mamai. Come, run over. E re lo ba ngā run over ka avale. E la kuli sko inga silo makua kua kui o ka whamara au. Shhh! Sau! Tam! Ia wafa ua whewhe alu le wala waluta mai titi korosi o matutu mai. E alana o poto e talanoa mea ia because it really, they are true. It is reality and it hits home. A wau ke lo le leia e whapea ngare mi o lau whanga. Vet kani ye la wanga ye. Awa sa a true story ale mea for my guys. Vai ka maki la o yo ka wala o ko inga malo makua risi ko la wala se ila vea se ko inga Ya wa ai vale lei ya e malo fa after tele nga luenga le lei o lo to fai mo te mam tina mat tu o le lo to fale o lo o sisila fo fonga le tu o lo to wanga le lei ma fa fo I le lofa I le bea na sawai fa fo I le vai I le mea na tafe mai ai o le anga le lei o tātou mātua le fo I lau pula la ngoto la tātou soifua ia fa pena ona toe fa fo I ai ia le anga le lei ia ma le alofa ma le vaia fa le lei o nai o tātou te mam tina mātua le ngata I fale o tangata mātua ma o tangase ngase ma so se mea la volo I aise te mam tina mātua fa talofa ia te oe ma le wha moe moe. Ia alo manuia o tau, ia whaftai ngā luenga lei o lo o tau whaia. Ka talofa I lunga o le upenga ta whailangi, nai o tātou usu matua whawhine, uo mai me māsani, ia male tō telefo I ele I māsani I ai, ia ai o le ua tau I fo, ia ilana wa ai, ma mai, ma whaalongolongo mai. I lunga o le tātou ala leo, sfuli mai watolu a mō, ia o kilani nei I New Zealand, whapena le tātou Facebook page, ia whapea fo I mo le tātou YouTube channel.
Ai maise, le whatalofa alo ia, I lungo le tātou wala leo, lea ua whalautele atu iei le tautua ala si ufongo Samoa. O lai whalongolongo le lei mea I lunga, o le taxi o lunga o le taavale, a le tau a inga po lau lava fo I taavale, o le pasi o le loli I whea I Samoa, ia pia, le talawhatai, I tō muase I o fo I pule ono I salawhai. Ia whapena fo I le whale manono ma le ainga le tai. Ia whapena fo I matuili manua on FM 106.1 FM. Tō wawa ai I wawenga le tua e whaia mo le tangata. Ai maise o le whalau tele ai. O le au nanga ma le tautua I lau lavanga ngana. Ia, o tātou tala I le ngangana Samoa, o tātou pese, o musika, o le tātou tūma leanga I whanua. Ai ale ngā luenga le atua, o lo o tā lai atuai. Ina ia mawhai na lau tele le sāvali le atua. Ina ia wha keri siano ina umatangata, a ole I o I le taimi le atua. O le taimi le nei o le atua. O le taimi le nei maaso e ngatai. Pio na tā ua fo I le tilitununga o le kalesia Jesu Keriso lau pa ia o aso e ngatai, o aso nei. O aso nei na filifili ai o tau o le tupulanga o le nei vai tau. O taimi whaatulanga ina, ma taimi e ngatai taimi o le atua. Ia, le nā, no whao e mai mawhau ye. Ia, whaatalo whao I leo so e a tausili tuai malo so, Christina Tanvasa, ia, mai matamatatu I Melbourne, Australia. Joseph Matuoto, talo falava, malolo se fomdia, faftei fo I tapu taupau, alofa I la ingaletai, ia, famai matamatatu matou mai Massey I West Auckland, auto ia I nai le pitanu ulena, mantua le ile, faloloa nale le sa ile tasi market ia soa ia, na ua suile ngoi le Grand Market, ia alu ngai vangi sau vai ole ola po sau vai avoka. Whatalofa I lau so ia tūlua. O whafonga mai Wellington I Porirua. Ia, wapea fo I le sunga le whawhengainga ia Reverend Nove Mailo. Ia, maleuso ia vaila au. La Mailo family. I nai Porirua. O tele lopo a whea. E malo lo manu malo ai ia le sunga ia. I le whawhengainga to ina. Ia Reverend Nove vaila au. Male whale tua. Alofa te leatu, ia ma wha malo atu le tele o ia tau sanga sa tau si ai le tovine a le kalesia e whakasa I le no Porirua I le ai tele ia ma le laumua I Wellington. Whatalofa ia polonga leupena unasa, alo le suifomduia, ia le tau singa fau, e o olo I le aso tonai, umaloa markako whamuyanga o kausanga fau. O nanai mo nanu, ia, po o anai, talo falava nanai, alo le soifua maduia, aftai le mafuta mai, maduia le tausanga fau, ia to oemale ainga, o Keleofa, pa I le ulu se yuli, talo falava ma alo le soifua maduia fau I le weekend I le anso atai au, ia mese fau I le tausanga fau. Watching you from South Jordan, Salt Lake City, Utah. Looking forward to your podcast, Mr. Warrior. Talofa teleofa alol se formadria. Olha, talofai ele uso ya Esau Moors talofa lava alol se formadria. Ja, fa talofa Hans Webster mole faletua mole ainga watching from Perth in Western Australia. Le se mai ia le tapol kalame. Ia no vala watu le festa tala Mr. Hans Webster. Fa malu luantu o le ponapo. Sa fa mlatu inai le ivas fultau sanga ostasiua uo mamai. 90 years young last night. Captain George Clark, celebrating 90 years old. Ya utale veluai. Ya ai fa malulu atu. Ai sa o
te talo manofo te talo sa o lafi le mea lilo ma o te talo ai na ialo fangia le tua fa o popo nisi tau sanga se iwa se fulu i lau o fionga le kapiteni George Clark o ona Faiva sa masani ai ia o le whaafoina i o waa pasese a waa kalasini o waa lau o loa ale atu nuu i nā waitau ai o se tasi fo i sa a vea ma head boy lona lua ale kolisio Samoa i lona laumua i vaivase e na ua whaato a whaavaele a onga ele a Faiva se lau 50 ma le tolu 90 years Mr. Captain George Clark congratulations and many more happy returns i lau sunga le li kapiteni whapu moe saman wia le po na po i ama whapena fo o nā ngā ia tu ei nisi fo o le tōtele o le mamalu o le tātou ai ngā skopa tama mateine tuai o le kolisia Samoa sa o tawina i le mau tau ave ata mai e tau tua mo Samoa i waila le te le ba a tu sa o le ulua i head boy o le kolisio Samoa talu na whaavae le a Faiva se lau 50 le tolu o le fionga i le tama o le ainga sa tunu mafono o le ainga malosi le fionga ia tunu mafono a pelu ai a vau se tasi fo i o tamali i longa i lona to mai whaatu stala ma lona to mai fo i wha sala lau wa whai i langi le whaulanga ono so o mai le o le head boy i le fionga ia George Clark, Captain George Clark. Ia lona lua le na, o te tama ulu o le lau mua o le kolisio Samoa i vase. So o mai i ai. Ma lesi te ulu ma tau tia foi, lona foi tala wha solopito na avea lava, ma fofonga feta lai o le mauta mo le tele o tau sangu le pale mene o Samoa, le fionga le whaasina, le ota le ulua i li i. Ale, i tu au ale. Le head boy lon tolu le na. Ia na sa wa ia i lava lea. Sa yo o mai lo i le lona luas fulma le iwa o head boy. O le fionga le li professor. Ia Professor Dr. Satu Paitea Viali. Lona luas fulma le iwa le na. Lona tolus fullo. Ia, o le i ataua sa vea le ulua i le i Al Harrington la vea. So, what an amazing journey. From the first head boy ever in 1953 as part of the history of the preparation for Samoa to become independent in 1962. Tokti, waile te leo le wāwhato a mau atu laro i ele mea o iai le tau whaitangi a we malili wau ni fo ia le atou sa vea. Po le ala le tele o tau sanga ma le mamau a le mea nao o iai. Na papai iai i le tofi o le avea o se taita i ulu o tama uma i lona vaitau. Ia, le sunga ata ele tole pai ali i talo falava malo le sui fomanuia. Happy New Year to you. Miti Soli, watching you from Palmdale, California. Press the like button, subscribe, and share our program. O whamoana, alo whaifo, talo whalava, alo le ngā rurua i nei aso, o vala tū, o vaia tū. Te vale, talo whalava malo, whaftai le mafuta mai malo le ngā rurua. I le nei vai aso atoa. Elena Rampa, for my I love your song. Whaftai matai, talo whalava. Ia, whapefo i ale te mai tai o Susana Lui. Whaftai lava le mafuta. Manuia le tausanga fōu, manuia fōi i ale weekend. Whaftai matai. O noa, whale o taota. Ia po whao taota. Melbourne, Australia, watching you, Savea. Tama o le tā noa, talo whalava. Ia whapefo i te mai tai o Marietta P. O lepa Malaysia from Sydney. Saini Jennifer Utupo from Otahuhu. Malo Jenny, ya, ria le weekend i le whai unga neva yasu, tofo i pū papali i se fita, ya, whapea fo i
o talu, ai ngā luenga, talu ai ngā luenga. Nei alo kere o ingo ese o mai e lunga, o nisi o ngā moni, o nisi o meo fake page, whambaikala le silo matua, o le silo mole, o si pela fa Samoa, o le ile fake, F-A-K if mai, o le silo le sau lunga mole fuck your page. Ko ki pala u vale si whainga, pa talo whaloli, nau whionga, telenga, tui salenga, me sepa selau chanting, ia whapefo i le alofa atu i siau tina, mawalona malosi, malona soifua la lei ma siau tau ai ngari i mangele. O Siliana, fitu ono, watching you from Auckland, New Zealand. Ia, talo whalava. Ia, elenga te lea, TV Samoa San Diego, talo whai lau sunga tule epa, ia, whapena fōi i lātou umalava o lo o tau ngā lulue. Whātino e le tātou ngā luenga o le taulongo longo. Tule epa, ia, ma lau tau fōi lau, ia, ma le ngā luenga whaasala lau o le TV Samoa i San Diego i California. Alo whātu ma whaamudi atu le tausanga fōu. Ia sa o watu fōi mo onga le lei, le lava yaso, ia ma whaafta atu. I lau tau loto te tele. Ia ai mai se fōi le mātango fie. O ma tā upu tau te whasoa iai. Ai teinane lau tau la lango mai. I so mātou vaivainga. Ina ia ma whai. Ona tātou mo moli le savane. O le whātua tua i le tua Samoa ua tasi mō Samoa atoa. Ia. Mō Samoa atoa. Ia ma tātou la lango fo i e pui. Ia ma lango i le fionga i le li i pāle mia filifilia o le tātou tano. Manuia tele li i le tautua. Ia lau sunga tule epa. Alo le mari atoa. Ia mai se fo i. Ta mali i mawhaila unga olo o tau ngālu lue whātasi i le nā fo i au nanga o longa pui ali i ai le tunu o maisi stete o le malo tele o Amerika e o inga ula vale le koupele skenge manga mea ngai what. Ai tsila fia la o fionga pola sunga tule epale li whaton wole TV Samoa San Diego. Mala tu o lea soana na file na whaia i loa i ale pālota. A le mauta o Senate, ma le mauta o le Congress, o le konkalesi i le whare pae Washington. Ina ia pasia ai le tu la fono e tau fia ai le mea ta o le Stop War Resolution Act. Sa unga le paloka, lima se fulu ma le lua, Senate, ma whaipule, ma sui o le konkalesi, lātou te lango ina. Le tau fia o Donald Trump, malana administration, i le toe whaawawina, ona toe whaia se o sa whainga. I Colombia, Greenland, Mexico, Iran, maisi lava, si tete o leo o si pela mai Donald Trump, o le o iailo na mai a. So, it's nice for you to know that the Congress emergency meeting yesterday to pass the legislation to stop Donald Trump initiating any other attacks to sovereign independent countries with their own constitution, their own legislation, and institutions of law. Me tā ua le nā lau whawhonga mai Amerika langa lea, ua o manatua i nei. Ai saunga, e limas fulma le lua, e manu malo ai le pasio le tula fono lea, e nā le fast fulma le fitu, e langolango ina me valea Donald Trump lai fai. O le tos fulma le to lima, o sui o le senate ma le konkalesi o Republicans, lea na la lango i o ua mawalunga i le fai numera, e pasia ai le tula fono wha tope lea nafi, ina ia aua nei toe whaatanga ina, mai le ai se malo si anga wha Palestine, o le malo tele o Amerika, na te toe whai ai se o se whainga. O le ala le mea tupu.
they will arrest Trump and any of his administration if they ever violate and infringe this piece of legislation that just went past yesterday in an emergency sitting and session for the United States Senate and Congress. Maniula melena mole maramalama yayo oto America nai uso matua vafide ya fa pe fo le mamalu ole tunu wala to filifili e avea ele ole malo tele o America mau lato a ingalo na lua Sameme lowa talofalava watching you from Honolulu in Kalihi talofai ya alo le soi fo manuia Fatalo fatu yo tātou ainga umalava I nai Kalihi. O lo iai foi malesunga le toina. Reverend Elder Tina Tali ngafa male faletua ya moeava. Le nofa alo male aingali. E maise o le pulenga ale ekalesia e whakasa I nai Kalihi mahuai. Talo fatu yo tātou ainga ile anga ile le tu sifo, the west side, I kana oe. Whapena fo I leanga I mai hau ula, ia, whapena fo I nanga I mai I Hukilau Bay, Hukilau Bay, a la vale karielo vang, o nganga sa huki ili. I'm going back to my little grass shack in Waikiki, aloha. Lena, o ilalo nganga sa wule pese ngao. Oh, little grass shack. I'm going to the Hukilau, going to the Hukilau, where the Hukilau. When the papas and the mambas are Hukilauing. Let's carriera huki. Sawai na Hukilau. O mai la ie, ya, o mai ai I kahuku, ya, maleto tele, e masani una o e tataa I nai Turtle Bay, malekui lima hotel, se ia ngai o I Haleiwa, ya, Schofield Barracks, ya, ma ngai fuai nai Waianae, ya, Waipahu, ya, se ia ngai ane Pearl Harbor le mea vo, le na o kusia pangi makwa pomu whalei, ia whika loa ma Amerika, o mai lofa pa ule pomu ngā ia pangi no whanga. Ta o Hiroshima, whatoa umai lo ma le tau alona lua le lang. Alosa meme mai Kalihi, ia whapea fōi, o le sunga ia Sam Yone. Ta alofa Sam, ma lo soi fumanuia, Peter Smith, ta alofa natu ma lo le soi fumanuia, o Amio Telea, Talfalava, real Tosing Fo, Fale Baker, watching you from Strathmore, Wellington. Yeah, una whanga nai Strathmore. E lunga fo lele o maunga. Ai tilo anga I le lo I le a lia fo le malevanu. Na lea o lo iai ia le malai ba lele. Wellington International Airport in Strathmore, Wellington. Fatalo fatu. Ia le tātou porklame a mai se ia se o tua fine o tānia. Tālofa tānia ia male to lua ia Paulo. O aniva niko, tālofa lava malo to le pai asilusi sione, malo le seifomanuia. O Anna, Anna Suomas, ia tālofa Anna. Happy New Year to you. Yeah, before ile to fine a mei avito, mei o a mai. Yeah, o le mai o Samoa, mai o mato. Mai tam. Moli atu mato lo faanga I sio mato tuangane. O lo nofo mai Samoa ia fingota manulele. Lau vale I fale apuna. Oita lo fai. Ia o te lo le to te lo le ainga I fale apuna. Ya, na fusa yesi to ino lau vale ma le matou anti o fesila fai. Ya, fatalo fatu. I tangata u mao le pawanesi o fale apuna.
Ale e kale sia Yesu Keriso lau pa ia wa sanga tai. Le na utu ai le pā ma le whanua le na. Sa o wola mai ai ina. A o vea lo mātou ta mā. O la vea. Ma Palestine o le Palanese. Na e te leo inda i o mātou ainga fo i whale apuna. Se o tua whine o Fortino Josefa. Talawalawa Fortino o amal tātou ta mā. Ya, o lue mai le au o foi le o le fionga ya masoe. Ia po lu mai e fai lo mai le matua ino i lua ambio na e le fia lua kafa vale mai le Berlini. Ai le avele to ina e tu leila na no foi la lo se la au. Mana vai se e feles. Lo fatu le tato wanga me se fo le tato ta mamatua ya tui mamalunga. Le vaula ta ala ta lo falava malol sa le se fo maria. Watching you from Tacoma. In Seattle. Ta lo falava. Whatever no ta uma fo ya tu e mo se avanoa. If so ta ie le ta mamatua o se pa anga to tino lava ia te ule fionga ia leota. Ta vui Peter Strickland. I na Seattle ia talsi ai si masani ele to ina moli atu e lo fanga ia ma fa mdianga to filau sulu I fale ese fia me sipaia ia fa talo fatu malole so fo mria ia fa perfo ia welese kolia va mai talo fatu li fa mria to singa fo severe ato so alo ia mato matatu ile polkalambe watching you from Waipahu oisele ya Waipahu and our fans and friends and families around Waianae fatalo fatu ali welese kolia ya fa perfo I Joanna Iono talo flava where are you watching from happy new year to you Vili Solia alo falava ia ona o lola ia le matua tu falta to polkalame ia a o tau fa to atu le tile o fu yo fa vitau ai mo se fu o nisi o me mali o lo tupu mai tato o tunu pele Samoa ile ala fa ia ile sunga fu na se ma vai tu nei na o vatu wai ale o to e fa mautu mai ana vatu le polkalame la sunga fu Ea le tulanga ua whailo ai mo whaamanusina I le fionga ile ali I pāle mia, whiriwhiri o le malo Samoa. Lona talia ina ai o le wala aulia. Mai I le minister o le wā I whafo mamata upu o le wā I whafo a le malo Israelo. O le awhatu ina ai se malo, o le ampasa, po se konsula, po se haikomisi. O le malo Samoa, mo le teimi muamua I te tonu o lau whanua ma ele. O Israelu, ile a ai o Jerusalema. Ma tautia. Wawai wawenga le tua ua whai. Ua watu le whale whatawhai o Samoa. E whatu ina. I ele ma le malae. O le nu o le tua. Ya, tāua le nā, whawhitai. In the city of Jerusalem, the office of Samoa's ambassador or consulate or a high commissioner will reside in the city of Jerusalem fairly soon. And many of our people are giving support and thumbs up for our new Prime Minister. Ta umole na le mele o ye nei lo sotanga ia ma tu e fo mstato officer tu tonu ina fenga ye ma mata upu e feutanga ia unilateral economic prosperity between the two nations. Samoa ia va pena fo I male malo Israel. Mantua le o ia tatou skolsipi e lua tatou skolsipi le o ia le temile nei, o ia lusfulu tatou skolsipi mai le universite, ma le malo o Israelu. E o atu e o tatou tamaiti. Se I mata mamai moa. Ai o le a o tawina I latou. Ia,
I le tūlanga fo lea o le iloa to mai e iloa I Faiva to anga. A wafo I o le si tu ato Israelu ma o le toafa, o le oneone. Au ina, o lo o ola ai masapalai mai ai le tele o tau mafa. O lo whaato anga te tele, e o lava fo I whaato anga o la manu, ia, ma a ana o manfas. Au mai mai ina, whaafewhea na ola. Ia la au ma mea to tō, I le tō afa, e mātū tū e le ise vai. Israel has the top in terms of having the best technology and the know-how scientifically, the irrigation system that pours water to thousands and thousands of hectares and acres of land that is covered by sand and the desert. O le toafa a tōle mea. Ia le la awatu nei, ia skolsipi mo I tātou nei. Mo tātou I Samoa. Se I ola kako kamasao, se ia o tawina I lātou. I le tūlanga. O le malama ia fui technology, mechanism, and the machinery era of modernization. Whaongai no masini ma le teknolosi. Whamai ia aniva niko e tau o le makua vevela lavo Sydney leo o mātou iai nei. Sydney Street, Clare, wa vevela kile a Sydney leo wai kemi. Ia alu, o ka ele le wafu I le afu I le sami mai fu I maskama fu ngale. Skama fu le lo canets, can, tol pai asilusi. Wa ngale o ke valong kwa maskama. Ale ai, o ta ele sap. O tola na le o lo I Sydney nei le fembe mtua vela tele. Ia o maskama nga ka ele sap. Tala fa mei avito. Ia mole tō tele o tō lo mafuta mai. Joanna, ai ono. Taweu veu. Whaato ia. Sā le vai. Talo whai rex malolo soi fomun ria. Alofa tele mo o lua. Ia ma le tumaita ia la nuola. Ia wale ese numera tātou te whesota ia. Ia ai tango toi tusi I le tātou numera lea lau telenga na whale alili tāweu veu. O lua tasi, lua iwa wha, fitu, iwa, lua, fitu. O loa lofa mai le uso ia se vau. Mai o I Sydney Airport, Brisbane, Australia. Wala au mai ai. E le mai aso na se I mawai atu. Nei, whamuru atu li tāweu veu le tausanga fau. Pa mo mo samuia o lua ia mo fo se krisi masi fia. O ana sua masi talofa ana sua masi alofa tu fo mo o male ai ngai la ie va mai o John Crichton talofa lava alo o ia talofa ia tu eloso alo le se fo mvia o Rosalia la fonga Aloy Belinda Walotu Taito, watching you from Hesperia, California. Mamau yo beo mai. E sunga yanda nai. Mawama, talofa lava, malo le soifo mdia yate. Oi, o mai lea o la utala noa. E le mata upu lea. O lo tula e mai e le soifo malolo ina I Samoa. O le tai awana le la, sa utala noa tua I le fionga le minsta. O le soifua maloloina. Honorable Va'a wao alofi po. Salu alofi po. Ia, ma wha manuia to fo I ai le tausang fau. Ia, wha pena fo I aso fia. Ia, ma wha manuia to fo I le anga I mai o le tausang fau. Iona fo I tiu te maona Faiva. O le aalo atu I ai.
Alela ua au mai le tae o nei. Stasi fo i o whawhita uli ma le mana onga olo o iai i le tātou matanga luenga le seifua maloloina e mai se lava le whanamai. O le mana o mia lea o le paina toto. Tā wua le tele. O le paina toto. Ai longa o tō iaini tangata. O toi mamao lato toto i le meala ua iai nei. I Samoa. Awa eleanga lolo loto palpalafo i malo toto. Wa pisipisia uma ia le toto i le meala ua iai Samoa. Ma wale o to iai se toto mama o totoe. Ono lea. Tele fa ma i olo ua iai taimile nei. Fai. O toto tangata o na, o toto tangata aifuala au fasaina. O toto tangata o lo o fetafea i ai. Ia mea le anga fatasi ai le ava malosi. Ma mea o ona. Na koti. O toto o lo ua pisia. I le mea lele o le toto mawalunga. O le toto ua pisia. Ona ua fa le tonu fatungao. Wa le mawhai ai. Ona whao ngā le toto le lei, a wafo i wa pisia i le ngase o le suka po o le diabetes. Tele i o tautonga te tau o na whaatino i Samoa, a wa le mawhai o na whaatino. Wa le lava paina toto e toi whawhanga ai le tino le tangata o lo mana o mia. Le paina toto e o lai. A whafonga mai la le pa ia mawalunga o le tātou o tunu. O lo alala ma papa au i New Zealand nei, ai malanga i Samoa. Ai te iloa le lei, o le nae mamalo loto to e mamama lo toto. Alu e whai sau mea alofa. Ave ni au paina toto se lua pe a whai o le mamalo loto, mamama lo toto. E le o a fia ma pispisia. E le meo le na koti, ma vaila au, ma fuala au whasaina. Ia, na whaile o lo sao i matau. Utu, ia, pe ave fui na i paina toto se lua. Awa manatua, e taunu ui o, e le whapenga rola kwa, e whai rola. Ia wale lei a afisa, saulo e kuia kun kāmele. E su e mua lo koko. Po le ale tu ai ngā quality le i nei lo koko. Ia, po o le mea wa sui le koko le whekawhea i kongo wala koko lo kingo. O le koko ka ngaka sa i mua. Ai olo al kaimi ele ai lo loko ma palapala, lo loko ma ua leanga lo loko. O mua le mea lo loko leanga. Liu lo le mea le koko le monkey. Ke awa monkey plata i malo koko ke miranga atalo fai siolonga ia fa pe fo i le Francis Tevanga talo fa lava fa mai o matou le uka le mangari le atou severa tupa i vai lingi tavita sopo watching you from Brisbane, Australia talo fai. Ia o feula mo tu fau talo fali feula alo le soi fomen ria lava le tau sanga fau i ate oi ia le mela le na ua fa le tonu uma le tulanga o ia le toto o tangata nova ai ono ma mai talo fale atau mo le tau sanga fau ma le porkalame ma na ia le pese tau fa lili o lo ofia te fono ia le HPP fai mai matui mai patua ua le o toe feila ua ova le aisa au oi kai mari e awa ku ngei tangata ia o le iai le nganga fo le fape e o tui o la toto ai o akunga e kuia kunga se makupure fara vela wale o koe koko o le kangaka le mele wo so i ale o se koko se monkey ya po se si koko
talo vatu nova ayono, ya, ma le toa tele o le tātou o tunu. O mafuta mai, tufa le tātou por kalame, ya, awai tō tele fo i lātou e fia talie, ma mālama lama le lei, I mea lo, tutupu la tātou o momua, e tā, ia le mea lea, mai koe mafofo kosia, think a minute. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. There's a story about a little boy who had a bad temper. His father gave him a bag of nails and told him that every time he got angry and lost his temper, to hammer a nail into the fence. That first day, the boy hammered 37 nails into the fence. But over the next few weeks, as the boy tried to control his temper, the number of nails he hammered each day became fewer. Soon the boy discovered that it was easier to hold his temper than hammer nails into the fence. Finally, the day came when the boy did not lose his temper one time. He went to his father and proudly told him he'd finally learned to control his anger. His father was very pleased. Then he told his son to now go back to the fence and start pulling out one nail each day that he continued controlling his temper. Many days later, the boy was so proud of himself the day he announced to his father he had finally been able to pull out all the nails in the fence. His dad said, "Son, you've done so well in learning to control your anger. I'm very proud of you. But now look at all the holes in the fence from your nails. This fence will never be the same." It's like that when you get angry and say hurtful things to people. Your angry words leave a scar, just like the hole from these nails. Afterwards, it doesn't matter how many times you say, "I'm sorry." That wound and scar you made in people's hearts is still there. Sometimes the hurts and wounds we make with our angry words are the worst kind. Yes, we should always apologize and tell others we're sorry when we hurt them. But our families and friends would be much happier if we simply learned to control our anger in the first place. Think how much more peaceful and happy our life would be. So if you have trouble controlling your anger, you can give your heart to Jesus Christ today, because with His help and power, you can start changing. You might start with small steps and control your temper 1 hour at a time. But the most important step is the first one. So why not take it right now? You can't lose. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. They can come take it all away, break your heart by the lights of day, drown your love in a distant bay, so lonely. Headed for the rocks. See the time mountain over the clocks. There's a light shadow
masi ufa Samoa o te fia tau atu. E toe aina lama o le pusi masi ano te lau. E toe aina lama o le pusi masi ano te lau. E whamaratu le soifua mahalo lava mo le nei fo ia so lulu I se whapoponga o talafou le Radio Samoa. Mai Iran wa whaasolo atu le tolu wa ile nei oso o whaia pea solo te te ma whaidole le pia o tangata I le tula. Tasilima I watolu amo. Radio Samoa. Mafutama Dua bunga lima Maletota ita imalanga Susana wa eto eva afo ia utafa inata Letamali Otenofo atu iluta aina Aitu atu o ile anga etele iyo olava ini usila Pasia tafana usapopole telea ilo umafau Aemise usiata pepe maoe ne ieto e whailelenga
tamalo wa Faiva Malana fana utama Letioa atu malo sina ia e alu ile whainga malanga Wa wantai lunga ole pipo ala uotama Lau taunga apuna etu uahi ole tabafutanga Lua unga lima Maleto taita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Fauta sunga o fiatala ia sa e fola fola Ama wa ube ole ala fomai ila utautonga Aolo na winga olo ai umala vaile toya ina Sili ai lo no fo ina wasa tapu tapu oi malo ainga Ali itoya ina ese sele numera le asa e au maia Efeso ota ia imea ole ato ngalulu e ai Etele tawina o se apu aena olo ai afu O te whaatali o ile malae maalile o inae mawai lo afu Wa o watai lunga ole pipo ala uotama Lau taunga apuna etu uahi ole tabafutanga Lua unga lima Maleto taita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Ua mawale unga te faatali oe ile ulula palapa Wale taunga apu aua e alufa apa palalapa Maa ilo lema lena toya ina beyo sautama Ia lo wale te sauna le atingi fale Ua mawale unga te paatali oe ile ulula palapa Wale taunga apu aua e alufa apa palalapa Ba ilo lema le natoya ina beyo sautama Ia lo wale te sauna le atingi fale Etele ilo aina le autau apwe vai uma aina Totele no fomau na le ono masina ole visa Etele ilo aina le autau apwe vai uma aina Totele no fomau na le ono masina ole visa Ea le da, le apai jo va ilua o le tamba o le ainu sami. Wa makua le malia I kaunga apu alang kengi re ngat. Ea, wa wha papa la lapa ma ai sa lapa. Ea watalo whatu ia e 685. Ia, toi wha malo fo I le pa ia mawalunga o le tātou o tunu. O le tamaitai o Mary Guerrero. Mai mo mai Austin, Texas. Ta pe fo te mai tai o Jane vainga au. Ona o mai leo la utala noa I mea o lau tutupu fo I le tātou o tanu. Taimi leo o le kirisimasi ma le tausanga fau sa au vava ai atu wai. I le tele fo I o mafutanga le pa ia o le tunu. I nuu mafio anga o I tu malo SS. O le whaafotu o le vaalii, ia po le whaafotu fo I o le vaulu, ia, I nisi o ta malii, mawhale o polu, o ainga, ai mai se fo I, o le tūlanga o ta maitai, tinama ta maitai. Ua pei ua tau solo ai fo I lele na ngona whaanoa noa. O na sautou whaafonga ma sila I lea so na nafi, au ma whaasoa fo I ma le fionga ia lilo mai awa, mai na vai. O le sui o le radio Samoa mai a pia. I le tūlanga whainga tātele o le o waiai le tū pāo tinama ta mai tai.
So se oso fa inga leo e fatino. E mea o loo mata i tuwina, o loo masalumia ai, o loo iai, ia le mea le whala au whaasaina, ma le nā koti. E o lava i le maruana. Alu os fa inga ia leo. E le ngata i le maua o tupe, o le aisa, o mea whainga aluenga o paipa e ula i le aisa. Ai maise, o le tele o mea la au malosi, e whaasaina i tono le atunuu, e le mawhai, mai le te tau, o na le stala mawhao ngaina, ma o mai tono le tunu. Ea, mapei ua pa u mawa lalo ai, le vainga, sa mawa lunga i tinamata mai tai le tunu, ono le lato taulangi le na, o le pae ma le auri, o tinao le tunu, e wha lango i ai, i le lātou whautuanga. Ea, ma le lātou fo i ngā ruenga e ta pena whaafafine tō anga. Le loto i whale, le luma whale, le tua whale, ma le au ta wha whale. Ma le ano whale o Samoa i te tonu o ainga, o e kalesia. Le loto i whale ai mai se lava i le awa luma o tina matamaita. Alare me leo o tātou wā aine i ai. I le te leo le suinga. Ala wha whea lao na tu whau wha pēr. Awa, ele ngata i so se osa wha inga, e ta tau o na maua ai se te mai tai, pēto o lua, pēto o tolu fōi. O isi fōi tina, o i lunga le tai lima se fulu tau sanga, ono se fulu tau sanga. O le fasili la le tu lai mai. La e ala le mea le o lo tupu nei tina o le atunu. A o le ase ngā luenga. O tau mawhai i ai nu umawhio anga ai maise fōi o le au whai ngā luenga le tua. E whautua i nai tina mawhai ni pora kalame. E tala whea ngai. E tau mawhai i ai e whaasanga tonu le sāwho lau ia manuia tina. Ia, whesilingia fo ila ia lea. E le whapea tua ia tinao e kalesia e meise o whale tua o whawhengainga. Ai lau talu tanunga. Pe ona sao noa ia i le fionga le li pāremia. E le o se ngā luenga e mawhai o na whaia tō tasi. E le ofisa o leo leo. This is a collective consensus and a collective effort from every unit of society and community to assist and to render support through programs to help our young women and women overall in general. Ele ngata o le soli e le tūlafon. A ua whapena o le whao ngā ina e ta ngata ma ta malo loa ia. A wa o le mea, e le mātala noanga ma le fionga ia linu mai avanaf. Iau ta malo loa la tau ia wa masani me whapena i tūlafua i o la tau wola ma soifua. E le tapa saa i mea whapea. Soli le tūlafono. Whapena fo i o na whai ale me maua i le tupe la tau. Ale fo e fo ringa mai. Wa ngā i fo i tina e whao ngā lea avanua. E maua i masu e i tupe vave. Aile, ele, e ta tonu lau mawhauwhau. E ta tau o na iei nisi por kalame. E fe so soani le i tūpao tina mta mai tai. E te tau, ona tau au whai wheso soani uma. E le ngata i malu o le malo, o le tū o le malo, o le tū ale au whainga luenga tutofi e le tua ma e kalesia. Whaapena foi, ma le pito la au, ali i ma whaipule. O lea, a fio anga ma lea i tu malo.
Le a waluma o tina ma te maitai. Le whaala putonga o tina. Le au uso whalofani. Le au alofa ale kalesia. Ele ngata fo ila le sori o le tula fono. Ma le a fianga o tina ma te maitai. Ai o fo ila le whaonga ino o la tau tino tu lau le whaafonga le tunu. O la tau mafau. I fe usua inga whaasoli tu la fono ma whainga o amionga whaatalitane. Ini tau sanga ma ale o nei tu pulanga ta maitai te levau. Ele alo Samoa I se atata la aupe au na whaasoli a tau o sevea. Ima ta aupu nei. Toi tanga ima toi sila. Toi se saa le whao I le whautanga. Ma le whato whala inga I tina mātutua o le tunu. Whea I le sosa I te o tina. Whea o iai le whala pulpatonga o tina ma ta maitai o le tunu. E mana o mia le vasosani. O I tū tina uma o le malo, wa le la o whaiatu. E le ngata le awhianga I le sori o le tula whono ma le whaonga ina e tina ma te maitai o fuala au whaasaina. Ai o le a wha leanga ina I o lātou soifua wha le tino. Their physical and their well-being in terms of health-wise. Wha leanga ina o lātou tino I le tūlanga. Mama, ma le tūlanga e mawhai ai, e le soifua maloloina, o na pui puia ni whanau e whananau mai. Their reproduction system will be damaged. How would they be able to produce the next generation, a healthy generation? And these generations are the future of Samoa for tomorrow. Atitifa latina, mapongi sao lato mafau. O na ifwala au fasaina. Le ava malosi fa pena fo I le tapa a o tau ave ni ma itanga o ni tamaiti le tu ese ina ma ilato. O le ala le tau nuunga. E whana nau mai fo I tamaiti nei. E le anga o lato mafo fa o leva na afia. I le aisa o le mimiti, le asu o lo mimiti. Le sikaleti ma le ava malosi o lo mimiti. E tau feo lolo la le meole ava malosi ma le meole. A o le meole malosi la o le asu o le meole aisa o le cocaine ma le meth. Awa o mea umalava e mimiti e le tina. E mimiti fo i le tamaititi laena te tau aveina. O me ai e le tina e ai fo i le tamaititi lea na te tau aveina. I lona maitanga. O lona winga. Na o mea valea ma tamaiti valea le me tupunga mai ai. O tō whaafonga fo I e pei o le saunoanga le fionga I le aloli I a va ai. Le sa tele rapi va ai o le pelestene o whanua masuafa. Le wha msinonga. O le mauta ngase e si ngase iai le atunu. Pe a whai e o ia. Ma sa tia le tūlanga saunga le mū. O lātou whanua masuafa. O mea sina Samoa. Mauta ngase lea. Lea na tupunga mai ai le vaitau o tu le epa malana whai ngā malo. Le whatula I mai o ni pili se tolu le lua afe lua sifulu. Dale menen whai.
Ila ia wha ese ai ma wha tūtō tasi le wha msinonga whanua msua wha ese mai le wha msinonga soni ngā tū la whono wha tasi ai ma le wha msinonga māua lunga o tālo sanga tō ilo ma tālo sanga pili. La le talale ale fionga ele Palestine o le wha msinonga. O le tūla whono na whaavai mai e tūle epa malana vaenga, e le lua whelua sifuru. O se tūla whono whaavale valea tele, aisea. Ua whaatusa i le tūla whono o le wheusua inga o se ta māloa whaavale valea. Tūlou whaafonga le atunu. Ma se whawhide whaavale valea, o le angalo na uru no le tele o meo. Wala au whaasaina, pe atango e whaatustusa ni iai. A stupid, foolish, idiot man. And a what? A drunken woman from narcotics. O leanga fo ilo na mawhauwhau. A ono wheu swa i vai atu le whaafonga le atunu. Ona maitanga leo le whawhine. O le wheu sua i ngā vale e lua, o le tamaloe valea ma le whine valea. Ona maitanga leo le whawhine. E whanau mai fo i le pepe, e valea. O le tūla whono fo i le nā, o le pepe, e whaavale valea. Le ni upo le i atau sa vea. Upo na sao noa ma malele i airi, le Palestine o le whaamsinonga māwalunga. This law was badly drafted and written. Mata ngā i o le mea, na mapuna mai ai, ma wha maite ai lea tu ai ngā tūla whono wha valea. Ua wha tusa le lei ai, e le tangata whai mawhau whaunga mana na whai ngā tō wha e winga le tūla whono. I se mea wha valea tele. Lea la o tātou wō ne la vala iai. Lea o tātou o nei ai. O la le lubana i mō tātou tinama, tamai tai ma tua whawhine o sao au. Ma aunga whapae o tāu pou o le atunu, ma tau sala o le atunu. O sa ma tā upu, onga tele lea ma tā upu. Lea ngai leisa ta mālo e whanau. Na o tau le tū pauti nām tamai tai, o le mea lofa ma le fōwhanga le tua. Ua na o tau e ta wala mai ai, whanau o le tua. Ala whalana e leino whai atu. E ta tau o na matua i onga ni whaasalanga e tuu i tangata nei au maia, ma tuwha ina, ma whaanga ina, awa o lela whaatu lau tala. O i lato umahi e au mai o me whala au tonu. E le ula ai, e le mimiti ai, e le inu ai. Ma lato te le folo ina ma whaonga ina. A o tangata ia i lalo ane o le level lea ma le fola lea. Tangata la i o lea o lau. A fia ai o lato soifo. Ai maise o le tūpulanga ta mai tai te levo. Ele masino se vai aso. Ai sau le whaasilsilanga mai le matanga luenga le leo tau wala mai whaasilalanga. Le whaasilsilanga ile leilo a mai i nuu ma ainga ma fioanga ma lea i tu malo se tene i titi se fulu tolu, se fulu wha, se fulu lima tau sanga le matua. Fe o iai. Fe matua. A whea tangata le ainga. O lo tantanunga le nām. The court's system must take into consideration the most harshful penalty to act as a deterrence to these kinds of
of crimes. Mo ia lau tala. E longa tu ia le tai lima le tai se fulu tau sanga. Awala mele vava e tu fo i le whae ui ungo o meo whamtinonga ma tūlanga whapena. Ia le valu masina, sefulu masina, tai lima masina, tai ono masina. Ai se awala iona le liulo langona e whaise mea whapea ia matua ma mawhani whasalanga. Ai sea, leanga o le valu sefulu pasene o la tau ia toi maua nei o sfainga a leo leo. O la tau na whal pui pui mua mua, na ta loka mua mua. Wa tai whalua, tai whaatolu isi tangata, e lea o ina ma whau tangata ni. Ana umi o nei tua. Lima atau sanga ono fitu. O tautonu whato a mata na tau sui ma liu liu oile, langona o la tangata. E to e soli le tu la fono lea. Wale to e kia ia i le ono masina, po le sfulua masina. Na le alu ai tonu o peo, le alu i ta whao ma e vai, le lau whau malu. To e sau fo, to e whai atu fo. To e sau fo, to e luatu ai fo, o le mea e tas. E ala na e lai o na o manatu. E te tau. Peo nau whai atu ai. Tau o na matua to e tanga i matua silsila. Law reform in terms of deterrence and punishment against these re-offenders over and over again. Ele kea i ai. Mela nei tau na whai. Mana i pēr na whai whaasalanga whai na whai le vai tau o le toi ina o mali e tō whitse manu. Le to ina le sa te tai leo leo. To ina fitse man. Ela na whanau lea le whiunga talavou, ngā lolo talavou. Papali i kupi fitse manu, ami tuana i tawita fitse manu. To tele o i la touia. E watu lo e le whalpui pui. O te ola i fo o iei le to ina le nā matala matau tia le to ina la. Te tai leo leo peise komisina fo le peise sifil ta malo. Male sasa o le mele si o le fai en. E fili fo le si o malo ma o mango le le. E tasi ale tae le patu o le pangota e sau le si o fai ma sei mai ma a ano le patu. Malango. Vai ad fiola wai ta fiola to nga merda e le to yo o mel fal pui pui pana fa pe hola to ina na au fai to nga fa salanga na fa pena o tanga tani mutwale kia le popoi le popole walu fasau ai fa tapa sa le ai se tapa sa pong isa ai mana i to ina ya mal vai aso nei o fui fui ma ve loka fui ma ave loka ya mal vai aso nei o sasa ia kalpa kuomana. E te leo whai atu a mea olo o tau whao soso. A leo te tala noa, ini tu ai ngā whaasalanga e mawhai ana whai. Awa, ala mai maunga le taimi e whae ngoa ile no whangara whai pui pui o le male toi ola fuata ina. O le ola wha ina, wha mea ola ina, wha pia. Wha pia o leina tangata wha pia. Ala mea whai lau li ia. Whakakia am kua fuerengo o se meo siu Faiva pena. Avatua i toi mai ia toi ngā whatsalanga na. Iau nei lolo la ia lea le meo le. Ale mea tonu le na iai. Wha me ia le meo le.
o le fasio tangata i le sfulu lima tau sanga luilunga. Ai toi fuafua ia ni whaasalanga i la wali ia. I tu ainga whaasalanga mawa ele mawa lulunga male mamawhatu. Ele toi vai ele tō lua male whanau, ma toi vai i tangata ia la tau te ngā lue whaatasi i le whaatau wino mea ia. Ia, wa taule i loe e si te maitai o lilo mai awa tali le asona na fi le onga o le tūpā te maitai mo mea o lo tutupu mai ai. Ia, ai alo o mai mo mai ma sila mai ma whaafonga fo i leo soi atu lua mai Wellington. Ia alo whaatino le tātou porkalame. Pa whamanu atu ali i tūlua. Ia te oe ma le whatua me se fo i nai o walo na malanga mai o le ua maua le lātou pusa vai e fo i atu i Wellington. Ia ma mamori atu. Ia tele le tausang fo ma ia whapena fo i ona malutia tiute ma Faiva ma le soifuanga lue ma le tautua i le nei tausang fo lua fe lua sifumaleono. O mai lea i le i mea sa whaia i Samoa. Faulu folenga, o aso whaapitoa, aso whanau, o whaipoiponga, o whainga sao whai, o le whaafotupu ma le whaafotu o le waulu. Ia, ai mai se foi, o reunion a inga. Ia, ai mafutanga a inga. Le mea te whatuai. Sa momomo ale loto i le wawa ai e tu fo ima le whaalongolongo. E na ua whaafotupu le swafa anapu. Ia, ilona i tu malo, ma le afio anga o sa tunu mafono vai atu. Ia taulangi o le ainga pa ia, ma le ainga malos. Ai atu fo i le pa ia. A wā le whaulu tangifa. Hale whamala, whaulu ngā tangifa. Nga malu fo i le whaulu tolu ma le ingoa matua. Wa malu tau ave ma pa ia saua o le tu malo. Anapu ma le tolima. Ai a le toi tō manatu i tua. I le sa fa nofu tupu le aso lea. Ia le fionga i le ngafitasi a fuimono. Anapu seve tei fuimono na oia. Talo fai, mamalu o fai. Ai ato manatu i le tulanga sa iai le filifilinga le atunu. Male i tu malo. I se tawaweina le tofi o le tu malo. Ia. Sa manu o mamalu umai e whae e le tu malo. Ia ai panga lea. Wale tau lau o le wha moe ina ua whatino. Le tu pā o le wha msanonga o whainga panoto. Ia ma wha pena o na solo i ai. Ona o le tangi ya le sifo i sui sa tau wāma o mia le tofi le tu malo. Le tofa ya le ana, Ronnie Porcini. O lo ulava la tali tununga i le mata upulea. O lea lavanda sila fia e lea ana. O lo o iaifo i tangi i whaasanga i a te ia. E momoli mai e le fionga ia anapu, seve. Fui maono, te ina oia. O lona winga la, na ave lava, e lea ana malona talitanunga. O lo o iai fo i ale ato maa o lo o tau ai, i lona papatua. Mai le mama fo i ona a ao, e tu sai mamorianga fasanga i ateia. O mata upu nei, leo ua umana tātou hui mai ai. Sa whalango lango e le whautanga
a sui tau vā, o le tu malo, po lea se tala e fo ia ai le vā lea, pete iane, mo leo lea. A tonu e alfanga whapea, te le popole po lana me o iai ai pau o lea, i e sue lea mi o tonu. I lo ula tali tonunga i ele mata upu lea. A whaila e sue lea mi o tonu, a o lea fui e te iloa o lo o iai, ni tūlanga e te masalo mi ai e ono wha le tonu fui, ia o e tua inga lai whai mai leisi tu. O lona wing, e te alu ma lou tali tonunga, ele o mamafo i o lima, ai ese le manatu nā lai o na man wha wau pēa, le whai o le tangi. Wa le manatu ai le tu malo, e se umar nā tala mai, o le su o le ami o tonu. Wa le manatu le tu malo, le manatu le tofi o le tu malo, le manatu le vānu nufo le tu malo, ai mai se lau rua vā, whianga iai, o sui. Awa elei ma seisi ese o le tu malo lea. Tino a ano toto maivi ma pau. E u tau le pau. Aia, ua whaata wina ona o mawhau whaunga na li lifa whaapolo kiki i se pāti whau whai. Ua matua ngalo ni moai. Le vānu nofo lea ma ua whaata whea ai ma whaata sina ai le tofi o le tu malo a o lea wa se ei i le tofi minsta. Tō whamali lea nā o oio le uso pele i atea. Nei fo i se tūlanga o whaaleanga i le u whionga ai o lea o te tala noa. I priorities o le ale me te tau na ave i ai le wha mua. Dea la o talie tu le epa ma le pāti whai. The political pressure was mounting on you was huge. It was hard for you to let go. Tua whainga tai lau whionga lea nā. Ona tuu ese mea ia. Political pressure from a political party that you belong to. And the love, the kindness, the sacred space between you and your sibling within the constitution of Sa Tunumafono. Le se senga la nama le mea leo tu lai mai nei le case lea o tui loma ma toi lupe. Ti ngā le mamafa tū o le pressure lai tu lei mai e tu le epa ma le HRPP ia tui loma. A lea lava e tui loma. Aisea, o ananau ma la lango le langona o tui loma. Le lofa le tu malo. Tala nao le umi o le mata upula. Le foi lau wa vai le fonga tia le vau tui loma. Tu le epa ma le lato vaenga whapawhai. A le HRPP. Tui loma has opted to sort things out within his own constituency with his own brother in Falealili constituency, rather than having priority for HRPP and its caucus. Ta saol tala na lua watu. Tala na ufa fiu wai. Wa feo so ye lo foi. Ma tau mawhai au mai ni tū. E tolu yei wha yei tū o le whamsinonga. They can't even let go. Ai a whātu o le alawhanga, whai mai. O le sairinga o le amiotonu. Le ai. O le mea lea tautu ea o lo tau mawhai e so sofa, masa sae, ma wha mata ngā. Le whinaunga, ma le mālirienga a auso e to alua, o le uso.
o le tino o le whanau a lili. I le maota ma le whale a lili. Talo whai. Kauwanga ese ma lau lua nofo. O lo tau ma whai e toe pae. Ma toe fofo le lei atu. Whatatia ese le porokiki mai o le vaenga whau whai. E apa au tau mali e tatia mai le mata upu. Wha mamulu ese o tau so tanga mai i le mata upu mo fia avea e whaini o tau i tū le mata upu lea. Tua lava ma ua ma te tala noa ma whaasoa. Ole mea. Na ua tā ua lotu pe. Wa ai ma ai nu mea ma ua wha meo vo lele wha peo wa se lau wafe le tupe le ua i o lau manu ia ai le ise mea ai wha pere mea e ma wele i tā pipi e le sa tala se sel tala na whatu wa ai o le tala le nā lai whai tua whapea. Le anga kele le mi o kuilo ma sa kaulanga mai uma se la wafenga i kokongu i le HRPP se whai e se fuafuanga ma vai le HRPP. Whalong. Ewa tu amata uti ale mea. Ia, le nā e lau o fionga i le napu. Fui maono te. Aftai le tua o tau lau o le wha moe. Aftai fo i lotu tele ma le toa e oi. E na ua toa e so loa. E ale tofinga min stao le tu malo. E ai wha mni atu. Wa le wana nofo nei. Ma toi ma fofang. Talo fai le tofi o le tu malo. E tele i o le sona au ngai te tau na awa o ina mai nei mea. O manu malo ai. Ia le tūlanga o le whaaporokiki. Na ona au mai i luma e whaaforinga whape o lo su e masa ili la mia ton tal pero o matangata nei. O le su enga ma le whaamai o le sapelu e tu i ele stanga tulau whaafonga le tunu. These people have become so crazy and so angry that they have politicized finding the truth rather than fixing the sacred space for peace and harmony among people of the constituency that has this matter pertaining to them. Ta upu, patino, whaloto I whale, ilo nato wā, ta tia ese le porkiki, ma le vāenga whauwhai. Au mamusu, vāenga whauwhai e wha, mamulu le mea, mana o ia vevesi pisa, ia umi na toso le mea, ia pa u se tofi, aua ne I iai se mea e tūra I mai. Aua ne I wha nofo file e mou se mea, ma se matau. Kai le anga fo ye guys. Esa o kala skinki kinga mam. My guys fa so o ko me nga. Ngal ko mai ha nge ko mai ko ai kala fo ma ka avaku ya ko nga lo papa le ai ya si sa mo me se o me se me a guys. Un ko mai nge ma. Mai kala fo ku ia alo grandmother wolo me I tonga fo mari o nate nei titi mana tala fai ai pe ai folinga mai e tai fatu stu salele ia mionga fo ia tato o tanga tamatu tu
Ia nā lu fuli tini titi sau mō na whailonga fo i leo. I lea onga o umalau ngā tongi ai sau. E le aia ma se mea alofa fo lele, ma se mea whapitoa e whai elon tina ia. Nā fo i mata ia i tangata. O le wha maoni ia, very innocent, and the way she expresses herself without laughing or smiling. So lola ia mo na whailonga pe lua, na whailonga na maua mai lau ngā tongi. A lea wawa ai atul tēnei titi. O lea lava e whai mea isi ta maiti. Ai le i mawoni a lātou whailonga i lau ngā tongi. A lea mata atua mata o tēnei titi. Whamai lo mal tala tēnei titi lon tina. Whamai ke lola li mamu. Ile kai af kawiko menga e whai. Ki ngā inga kangaka fo e a mai a meo prices ma meo whailonga mai lau ngā kongi ai. Ai kou wālea umi ele whaise te mele lei moa. A ngai whai a mele lei moa si ele whaise mele lei moa. E wale lei la umoe la guys. Talo whai. Yeah, Orally Seve, talo whalava malo. Watching you, Seville, from Melbourne, Australia. Yeah, Senara Tuyatua, talo whalava. Hans Webster, talo whamalo so ifumuia. Me and my family are watching you, Seville, from Perth, Western Australia. But we are telling the weekend. I will call you after this session with Gagaifo, Faiva. So I hope you had a wonderful New Year with the family, Mr. Hans Webster and the family. Yeah, Susanna, Louis, Talofalava. Atalofatu leuso ya Louis Kunwayu. Yeah, ma le afingalunga malava auto le Teagle Chicken in I Bruce McLaren Henderson. Va perfolo uso le sunga. Yeah, Fetty Harder. Yeah, male tua fine. Yeah, Linda Harder, male now. Happy New Year to you guys. Hey guys, e most kako pusa moa le whai ungolingi vai aso guys. Yeah. O tai mo toa Walton, talofalava malola se fumuia. O ui whanga sa, niu a fulau. Katalofantu ilo so ya Misa Crichton. After mo le tandoanga fo i le so. Mo mo lo manuia oe, ya mai se fo i lo so ya se mandu. Se mandu ala taua, Chanel, lua manu vai. Atalo fatu le so, lua manu vai, Chanel, ala taua Frost. Happy New Year to you, my brother. Yeah, I mai se fo i lo so ya titia. Whamai e maua i le kako German pan, ma le keke pua atai au, ma le afiafi o le asusa, a wase i puti. Yeah, o inala i le tolus fulma le lima Colette Road i Otara. Yeah, kapso ta i fo i le numera alef talenga i atitia. Kako fko i fo i ngau, ke lako fo i maisa, pang popori masa o keke pua. O le olua tasi, olua fa, fitu fa, lua iwa tolu. Numera na titia pe awhai te wawe mana o e okang iau pangi nga kuula ele le site. Ke la kupiki. A wale mea mongia. O umana o taste fo i pai ele. E pai male makeke po alko inga lea. O le matua matau tia. E mani finifi fo le pa ole. O le keke po. A o kokongu. O nga o mea lo lolo le po ala ye. Tua nga keke po sa o nga sa whai aso. Al mele o el kemingi. O whaali o le mafia fio peo ngi la unko sisi, ia le meo le crust, vo le. Ia o ngai kama i whasi pua ai ko, ai me wole o koi whasi pua. Au meo whasi mamoi. Ale mea ia awa kaulo la vole keke mamoi, o keke mamoi, ave o keke pua, e whai le pua. Ia le na, asu tai au, ia, wala au telefoni le na, o le taiau ma le fiafi, mo le tātou keke puaa, i le tolsfru ma le lima, Colette Road i Otara, whafso tai titia olua tasi, olua wha, fitu wha, lua, iwa, tolu, ia, ai maua fo i, ia ma le tātou i puti, o lei,
O ke poanga ke la koe whakaul kai au. E whaila upuki le fiafi. Ia, na. Ia. Ai mai se fu na uto tala le tatu marketi le na le vai o le ola. Ile sfuma le tolu Lappington Road. Tua fine ia peka, le faletua, ia whapea fo le fionga. Ile saoli ia tuala tau pautino. Anga ina, na umusia tatu wa mio. La talatane ia te oe le vai o le ola. Ia, so soni, malosi oe le teleo o ngā se nang se na mauai oe i le teimilea o le teleo ngā o le ai ama ka kia ai ka kia ka vale vale ia lalale na e tusa male mata upu lea a sa fatatasi ia male mata upu fo ia fale alili o whainga palota, tula whono whainga palota, wa leva o na te tau o na whai i ai ni teu te unga mani suinga. An overhaul of the Electoral Act. Ioi. Leva na tau o na whai i ai. Na paula nei o lea tunu o matautia. Si ka mai a kungu. Nga umalava le whainga paloka. Ona nofo lea ma whaatalitali ai a ngai me o whaamsinonga. Valiano lea tunu ua nofo ma whaatutu ma whaasanga tei le savili e sau mai le matawhanga. Lea se mea ma whai anda tātou whaia lau fionga i le pārmia. Lau fionga i le loia sili, le kapeneta, le minsta o whamsinonga. Le tū tau a ngai o le whamsinonga, le pāle mene whai mai ai, ma whau mai ai le tū la whono. O te tau o na whapupu aso o ia tu ai ngā whainga whapea, o pei tātou o se atu nuu, vā lea ma le whapaupau, tātou te lei loa whaini tū la whono, i le fase fulu tau sanga o tuanai. Yo o mai le asole nei. Nea lava o avea mamanua. To tu ngai, to ai. Le anga i luma o le safo lau o le tunu. Ma ai manuia wa uma o na fata atia ma fata otomai. Ia nava tau. Sa whaalawi loa i lea tunu. La tatou o tale peselea. Ai, sa ili tasi a se awa noe tala noi mal tamai tai o ati mai le Henderson cars. Ia, a whai ai le ai. Ia, le ato sa ili foi i le aso tai au. Ia, ai, whamanuia tuai le nei pese ia i lato uma ua manava ngā luenga ma tā pena foi. Mo le sapati ale e kalesia. A sofitu o le toe a fio mai. I le teimi leo wanga Gagaifo ai le la. Ia maamata i fo ma le la tau sapati. Manuia le moe o le kalesia a sofitu. Ia au ta pena tu fo i tātou mo le whai ungo le vai aso. Ia ma le sapati fo i o mua i le aso sa. O lo o hanga fua nei. Radio Samoa. Taslima i vatolu. Amo. Ule
ia fui la uno se vai a noto ole la male masina lorua na sitoto olo upare wale so to see a light faso ele fai so no to ai aluta ile falo awe we dai so ia te fano no olo alo fale la dia wa elo tasiru atonu fale alofa Toga Siva Maya Manaya Latato Vaso Siva Solo Siva Yunga Malalo Awela Tata Maya Manaya Latato Vaso Tata Solo Yunga Malalo Ia le na whawhiwhianga sui whiwhiloi o le manawa o ngā luenga ma le ngā Gagaifo Faiva. I le neifo i a Sfareile ua tāwalunga i ai tiu te mawhaiva o Samoa i le neiva i aso atoa. Ia wha malo le ngā lulue. Whatalo whātu le uso i atu lua mai Wellington e Porirua i amasiana whanau fo i lunga nei o lo otoe taliu wantu i le aso ngafua o lo mua. Ia enjoy. Enjoy the vai o le ola na uanga yatu balatua ele i te talaina le tātou whale o loa le vai o le ola i na i Luas Fulmalelua Templeton Place i Glendon Monrewa on o lo malanga i al tamaita i a Maria Nive fa i longa le ono se fulu tausanga lo matua ai la e te levo fa i la sa masana alu i na ai i maua ono lo tapu dia le temine mala aule a tau savea ile o lo tasi lua i mawha fitu iwa lua fitu ia na nga i maile le tio ia pe vala au mai fo ia tap tau lunga tu le so tele i bata upu ala tatu talanoa ia i le so tai au i le tano ava pe au o fo i le taimi e whaasua i le tatu lau tali tu lais fulma le lua le a tau savea ma le tano ava e te maua i le sao Tawalunga le so o le tātou au le leia le manu Samoa i le tāmilu sanga mo le lua fe Luas Fulmaleono o le ipu lea o le teito fitu HSBC 7s International i Dubai
Lea le amatalia i le aso sfulu ma le fitu, ma le aso sfulu ma le valu, o le masina o Januari, o le novinga amata i le astona, i ma le aso sa o le vai aso lea, aso sa la o le vai aso lea, lea o lo whaatino ai ia le tātou, lotu e momoli ai tālo sanga i le tua, le ia lo fangia, le sāfu lau o Samoa le neitau sanga, o ana atinae, o ngā luenga, fuafua mamau, o ala vasinga, mo le anga i luma, o le lua whelua sifulma leono, le whaia le nā, i le mauta o Samoa, i mangele, tau le itu lai whai le fiafi. Ia, nasa, aso sifulma le walu, wha mau ana i lau kālena. Ia, pe a mai a ia sauni ngā lotu o le tai au, whai le tōna i le tō ainga. Ia ona e anga i mai eila ia le fiafi pe ata le wha. E le ise kako mea ai e whai ai i le mauta o Samoa. Ia ai fio mai malou nganga mama, malou loto mama, ma le nganga fia tāpua i le atua. O se tau mawhainga lea, mai le ofisa o le konsula, le fionga ia palusalue, whapo, le lua, ia po le fionga fo i a le malu. Po le fionga ia tofi lau palu solue wha po le lua. Ia malona au waa. Whatasi ai ia ma le mawhitanga fo i whaife au so whatasi Samoa i au ki lani nei. Ia pe ona teita ia e le fionga i le teitei whono o le mawhitanga whaife au Samoa. Le fionga ia patele Father Michael Enderman. Ia ma le whailau tusi, le autus tusi, le fionga le whaasina tole foa. Reverend Larry Tupai Lavea. Ia ma le mamalu o le saufa inga a whawhiangainga o le mawhtanga. Ia whatasi ai ma le lango atu o le whono whauwhautua a Samoa. Ma o le asa fo i lea, o le a whaalawi loa ai ia tofi fau. O ofisa fau, ole fono fau mamalu o Samoa. Ma o nato fingo le a mamalu whaatasi ai i le tātou sauninga lotu le nā, a fio mai matala mai au. Pa ia mawalunga o le tātou o tenu, i ona tūlanga mau puepoe ma tūlanga whalupe, mai maunga te tele se i o i maunga iti se i o lava i whanau, a mai whaatas. Tūpulanga te lavou, a fio mai, i oe. Tātou si i taulanga, ia, ma momoli o tātou mana onga ma whanonga o le atunu i luma o le atua. Ina ia manuia Samoa. Tā walunga la ia lea i le whasisilanga mai lakapi Samoa. Se tasi o whaalapo potonga tūma oti e le atunu o lo o vevesi nei. Ma pisa o i le tuai o na saini o le fionga le li pāle mia, se i wha matu atu le 5 miliona. E whai ai atina e o le lakapi Samoa. E pita, o umana sao loa le fionga. I le li pāle mia whiriwhiria o le atunu. Le ai, e le se mea vatua. Se i vanga na ua sui ato le pulenga. Ioe. Oi fo i la tau i e whai mai. E mai ni wha maunga po ani tupe wa ai e kuila epa ma le komiki ma le lako board. Wa ai. Wa fia tau sanga o su e tupe le atunu ma momoli atu i o tau lima. Ai le ma whai lawa. Le ma whai lawa. E a fo i la ona le aini li poti a watu. Langa fo i tau te le au mai ni li poti. You don't bring it to the fore. The public records for the public to witness and to bear testimony to and to see it for their own eyes. O whebo o na nāi nā mea. E ala le mea e ala i o na pisa o le mea, na ai le au mai i luma. A mai luma. Se i tilo le atunu ma vava aipo whea na o i ei tupe. Le awa le ai le tau ufi ma le solo ma mumusu e tali fesili ma whaatala noanga e o mai ei papalangi mai media outlets i atunu mamao Australia ma New Zealand ma tuwa i solo i lea tuwa i atu i lea tuwa i adelea
Ia le nala ia. Ko ke anti ama carry ngā wankila ia vea kuare bia. Sui. Le pulenga o le lakapi. O na manuia leo Samoa na o le ta mala. I le tātou au tālo whai i alo matama whanau o le tunu. O le tātou au le nei o le teito fitu whaavao malo le manu Samoa. I le taamilusanga o le ipu o le lalulangi i Dubai, le aso sfuma le fitu, ma le aso sfuma le valu o le masina le nei. O le ali i motu o Peteia, o taualai i Panoa, e nosa a fe mai misitea, wha manu a Apolone Pone, e le tise ese, o Varuamba, toka lau sere, Seru Vakula. Sengo a fiki de mea. Oi Nasione o le sui kapeteni. O Malakesi Puna Masefau. O Kyan Joseph Brett Alo. Owen Niwe o le sifo sui kapeteni. Warren Solomona. Tusitafu Tapanga Toilolo. O leisi e tātou sui kapiteni, e tolu sui kapiteni, wha sui kapiteni leu te vai atu iai. O whanga manono tu singa, Chanel Ferretti, o le aulena ta maitai, Linda Fiafia, whaalua tu nganga, a Raisa Isa Maeli, o Seluando Lafai, Sailua le aula o le sivoi kapiteni, sui kapiteni o le au o tamaitai. Ea whapea foi i a Teitana Pati a Chong, le utu i a Feta, Lutia Cole Aumua, o whaaloalo lua fitu ea ma Melina Salale. O le tātou auluna ali i matamaitai. Mō le ipu i Dubai o le teito fitu whaavao malo IRB 7s International at Dubai on the 17th and the 18th of this month, January 2026. So it will be next weekend. Not this coming weekend, but the following weekend. Ia le nā. Ai atu ai le unanga ma le tautua o le nei aso wha moe ia sa mausau mea o ngā ma mause mea ki akai fo o ngei aso. Se wawa ia tupu o aile le tātou whaatini o le whiawhile nei. Ia le ai, le o mouatua i ia. Ai, o le nei au unanga ma le nei tautua o mawhai o na awina tu ia te oe. Ia ona o le lango mai. A whale ma i whaapitoa e lua. E le malo fiti. E le whale ma i whaapitoa mō ngā sengase. Ma tonga fitinga. E nei ona po e manu i ai. Pacific Specialist Healthcare. E to tonu o le malo fiti. O stasio whale ma i Nandi. Ia, malesi fo i whale ma i Tūmauti i Suva. Watu ili whaftaitele e le fionga le li i whatonu, ia ma le lato fo i pūlenga, pe ona iai ia le sunga. Ia Parvish Kuma, le fionga, ia atoa ma fwa i upolu, tai akui, ia ma le tamaitai o Christine, ma le komiti whafoe. E se teimi, ia no tautanga i ane lea ma silasila ilunga. O le tātou screen i le vai aso fong. Na iai i ata le whalemai, i a whapea fōi i a le numeral telefoni, i a mai lātou o le am whai. Ona, o le telefoni mwhai ona wala au ai, iai. Ia, whamangalo se leo le au au na le nei fiafi, ma le nei vai aso atoa, aso atai au tātou wheilua ai, i le tātou tano ava, i vasua le tātou laulau, ia ma whapena fo i ona ava mua le tua. Mo mori ipo le tai au, ia ma taute, ma tapa se ipu,
Ia awa fo le whaafonga tāpua I ale tunu u I le aso atai au. La tātou o su o le pesele atou o savea. Whaamaruia atua I a te oe. I le pesele a, no fo to tas. Manuia tele o tātou ainga. Ria fo I lunga le upenga ta whailangi. Samoa o lo whaafonga mai I tue fia o le lalulangi. Le atou o savea le nei. Alofa tele mo oe. We'll see you tomorrow. 12 o'clock, New Zealand time. Ma le tātou ava. Yeah, o le talo ava e te moa ele sa. I leave you with one of my songs and saying hello to Hans Webster, Jason and John Moores. Ia mauto uma leo o watu o le ave pasi leo sau. O leo sau, ia sau seu whanua. Ia, o le a whatalia leo tau le wa moe. Ia, ai manuia tele le tātou tunu. Ila nei a whiawhi. We'll see you tomorrow. O tala nai winga I o tātou tangata ma lātou wāmionga ma mea na whai. Those are the stories about our people this week and today. We'll see you tomorrow at Tano Aba. Soifua. O uno foto atasi ma fau ngai wa sau tualasi le alo fahi